Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemo nainde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Nsoko bwa kiro mwancho muligari ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asabate abanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana ntigo sekerese serikali kubwatira dese serikali asomo secretary general asokiri na kugikilia serikali ngichwera kwa nyanya Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni maega kego omuntu mato gukorageria sese ya ukagari egere koge butuko Eje Nsoko TV oboroso bumugusi nchobo yabaye asema byabona iga nindigetingwa nekefunge kemwegeke nyumadala swa sama sabo aso kwandana gochako kubangali tukoli yao ekeroko genda anose aso kabona mambe kogenda shukuri cyo chekera lituko asege tabu ke Yohana 15 ekifungo kiege ni goikanga inche ninche omosayo byekene na tatone no moreseria kero rosege imeyano rutari kwama ro kwama nigakorosesera rero sege rore imeyano rutari kwama nigakoro na cyana korusamba abana banyasaye Kristo nero musabe byekene 90 nekinsagi cyaye bone gagoteba nga kero rosege ime ya Kristo gagoteba nga tobe ime ya opto kabe imeyane nanjembe imeyano elinde munyare kwa muburonge na kiora koromanye ngaye no rosege ro Kristo na kiora koromanye ngaye nkwamure naende nkiye kigikoro kukwama ngiye kigekoreta kiragera umanye nganje nkwamanda ase Kristo egere nyasaye ose Yesu anyore libaga lyo kogososera onyare kwama matukonsi okwama niko korasi kingenjo kinyinge iko Biblia goteba ngainwe ninwe chumbi yense ninwe keroreke mwanya bantu ninwe bantu ninyi ndio barua inayosomeka vizuri andonse asore andonse shuri cyao guikurigiringa abantu mbarenga bakogokera obomoyo bwao abantu mbarenga bakowakera obuya bwao ine mbarenga gosese ni aselituko nande mbarenga okoragereria aselituko mbarenga bakokokera obomoyo bwao nande mbarenga bakobea asobomoyo bwao ekire kikinjira ao orarigererie omanye ngakene obomoyo bwane asobiko bwenze no bwengenjo gokonyora ngobomoyo bwao asobiko bwenze mboli bwengenjo basi notakire korekebisha oira ne munyuma bwirigererie omanye ngana sekinche kwa nini mimi mbona mimi na asekinche abantu atekokera obuya bwale yankwana mubika no yomo na ndo moke ase familia kero kino mogaka asore igo kwanyomira abakungu abange bagochicha bakogenda kwanyomirwe naye mongina nabasacha abange okogenda gokonganya ine kwa nini wewe ngekero tari gutulia ngekero tari wikaransa ase familia yao oberororo otwara abana bao wagacho mucho ayego no rosege rotari kwama rosege rotabwatia mama maya asoko gendo kobekwa tori kobasa njerere ndonge tobaza kora umu nganaki ingabaria bagokonyoma na bwababe gose bari okonyoma na bwababe ayo yotari gotulia no monto yomo aye nayo romobe nayo tari rosege rotari kwama igo bwente korekebisha shinjera cyao wero oberie obo muronge aso swanya sanya sago sose egero nyara koba kogota anika nano nyara kwa kogwanchwa na goikaranza somo cyo yamo ine ayeno mweno mokebwe skuru ekero ko genda ase skuru ekero ko genda service abantu ko kokera bare egasi yao gosobokeri bwango bakokera bole gosa ase skuru eyo abana abalimu ko kokera bare gose aso korobisi egasi yao abafanyikazi mole na barabo na bosio ngokokerare aguna ora amanyere nkukwa makwao no kuyakore okuna kunyasa korigerere muyo tari kwa mabuya igakomonacha na komoruta asomorero kwanyora ngomuntu nakirwe yo nakirwa asomorero ninjira kinera akorekana aina mangana mbwente konyora time nyare ko kufundisha egero nyare ko bagokomanya lakini asinga ncheri chichika kinebiro asema mbiyaboneka erigere nande buyegeke omanya kweboria inche ama in the right track ninde boronge ekieni no bwate kibesa no bwate
koragero buya enyomba no bwate lakini nkeroroge komachete kemo na asengincho otare sosa bwebeke boronge na kiyakogere ebintu bisaregete asengincho otare choka bwebeke boronge naende gegotebeka marika Nyasaye nga ayekero kwa mwegenire Kristo nigokoba buno amotosime kirange no roche okwa mama ya okwa moboterere okwa moromia amachani amataye tali kuoma tali gokamuka tali kuoma nande tali kogwa ebisiche byaye tibiri koiruruka ebisiche byaye nigo bikwama matunda amaya bono wete kwerigereria sebiasara ogokora bwerigereria so bisiore bwerigereria so mugondo obuno okorema bwerigereria chiango okobeka bwerigereria njero ogwesibia bwerigereria njero ogotara enjero koboka mambia nenjero okora lituko lyao omaye kwegechi orolenga nigora saronge gose nigora sata bwenreti kokonyora sota bwenreti Yesu kwanaiga inchu mwensi aba mwaro siru nechigurube na inchirimba timoki inchu asende aba mwaro siru nechigurube kwaro siru nechigurube kero kende ogochotema gento getengeri koba ojo watebe biasara miri koba watemire nyoma telikoba watemire koba singo bado telikoba watemire komenya chi wete gochichi town bado telikoba wachejire meta Nairobi ye kwamenyire meta wachire kawangwale wachire isiri wachire mukuru kwa jenga mukuru kwa Ruben igo gakare kitengera ogakare wapi rwaraka ogakare kerase bono bintu byangire erigererie oyo minto Nyasaye bono mambiga linga tomire likobeka saronge bwechoke na induira na sosi wa Nyasaye bona asema mbia bono iga toire birengere asogo saba egere bwi pima yo monyene asiri tukoria lero kurwa se gitabu kia Yohana 15 ekefunge getangani abangana maya yokwebeka obo orosagi yoruya asumubiro Yesu Kristo tiga tosabe tatenya saumia omotongi gora na ensere byonsi biro asema mbia bono iga twakobakire na okobone asenginja Nyasaye oyo watubokire no watero moyo watotebire nga Nyasaye bimeganda Kristo nere litina na intone chinsagia bono Nyasaye ito orosagia rorase Kristo rotari kwama nigo rokoda chonere watu kutwasomoro nigo twechikira sore ase twakorema minja ase twakore bintu bitakuwenderete Nyasaye twabere na ndo twira nigo cha sore ase buna litina tonyarako watu kwa mama yarama ya ayago kokokya yo monyene na mubekiro murigererio yo igabwe TV ya samabokao no mufanya kazi yekera ko bokabona mambya ko enda service yaye na segasi yaye na sebiasara byaye asomugondoye nabagusiba ito bonsi ase bitunu byitu byonsi byagusi nekinse monye cyense ya Kenya ando se asebali no nyene isko ya Kenya nabasabera asema mbiya bono iga nabekira samabokao barende na ndo bagate na ndo basose elinde bakogendere tigayo akole ko asore nsiyo byena manyika Kristo yesoro mutulito amina obeneri tukuligia Nyasaye bimeganda gosesini ando se asoko genda kabe omonto bwato kwa mukoro kuya njoyo kokwana munaye no muranda Jafet Ageta kura Happy Church Ministries International Suneka namba yesimi kama kawaida 0726869188 nimekukaribisha kwa maombi ya Jumapili. Mungu wetu akubariki. Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi umuruburi kubwatia nabo kurigirirwa na kiro muntu Tomorgeria bwigeta Senigen Soko TV mambia bono nandi na chira sole ne gusaba no kwegena kwanenga kwabokire bya anonsia sole nyomba mwago gwa chakire kuyarigani asemero yago yeri tukuri ya lero ni tariki ya meronge vere ne na isato 23 rero andi tukoni ri Juma tugendete no mutinyo mutangani mu mwaka yo 2026 no gusaba no kwegena kwanenga kwikira boni go mwanjito murgeria no gendete kubike miro biri yago bya nano gendete kuyarigani atwateba ngo ikatuyarigani toboke tuchake kumyokia kitutaitwikirania samagimeito kagitenga no gendete kumyokia ndo tuyage nyarige gwikirana emambia bono tsukunire Juma utamito gotebanga Ijuma ni gorikorora matukande ryara eikendi wikari tukoria Jumatatu kuri ni mete
rituko yariganira boigo barimo kogenda kanisa rituko lya ankyo mugendete kubikemero bino aborokiwa boigo mbagendete wikena nasi skuru ndoche asie mtandao mbagendete gokonyo mwanchito muligeria ni rinta maitinga sokoro gusasomenyete morokiwa naroro wikira boni gotarekera nasi skuru gusubwato gusaba anyareka gokonyo anyareka wikira nasi skuru kuleneka twatebire boigo koigurerio gimne liga senyomba yago nigo kumanyanga chinga kichirichio kubokonye koro morokiwa nyekoro muiboli chaikire nande twakwariganira somoro birian soko bwakire tonyara togusanga tonyara tokumanyenia chinga kimne chiga gogo tonyara somtanda ito Facebook ka YouTube konyara kokurigeria mero byaito tonyara togusanga nane togusaba butamekerwa ikirasi nsemecho YouTube konyara kogo subscribe goika Facebook konyara kogo to follow lirende konyara gokwego kene mero byita seta Sengen Soko TV una butamo manchito morgeria litende yana ndemo nandi gokwariganira somoro birian soko bwakire tonyare tokwegwerio giriago nabo igokorogeria ekerengero kyao chumuligiri n'inchinguru ku Innocent Onyango Diana ogatebiriri tukulia rero ni liye ijuma gitali kembero ngebere naisatu na mono motinyu mutangani mwanchu muligiri yakera bana to ichigo chaka egento ikuruknye weekend yenere weekend bone ligiriti ya end month mutinyu ikiro mwelio mutinyu karukirwo mwene nu ngabono ikiro mwelio na ndabona semambia bana to kwaliga ntogotenga soime asomurobelio togotebinge merobeli yago yonsi pilio begete bosio tobweka gaiga elitonyara ko bato kubwate siaso kwali bagalio kumanya kilikebwenerete asembambia bono Diana era nabana batebagende skuru murayibwense narwe togochika abana banyara ko bakoirana asichi skuru be grade ge ikomya bari babanchire nde yonsi ali bakogenda batega kibese nchibe kirororo nabo igonaro chumu waziri bwechisemi wetera ase notice yali gotara so mtandao nero gatebanga abana banyara ko bakondese skuru nyegenete bali konya bataragenda bono nkogenda bali asemambia bono ili banyara ko bagoikirania emia semia bali bakunyara ko bakoirana igo mwanchu muligiriri twakwaliganiri yekurunga Friday edition y'umurobeli bwe soko bwakire na namono tugotebinga ndonsi asoberete bali muri chinsemo chia Mombasa mukaba chinsemo chia Likoni Mombasa nibwate chinsemo chia Kinyinge mukaba Mtwapa mukaba chinsemo chirichia nakamenyera sakuru kukunda chinga kie chimo baroro bali chinsemo chirichia Mushomoroni bale ase umungwano mintokuru kudani arwa sakuru Malindi teli Mombasa Malindi nere county ya egochiese ensemo yaye bakuru Mombasa kogenda Malindi babatebo chira siringeli bwe munichi misano ndacheza Kigali okimisa naisato igo mwachumugirya ndosi asoberete bali chinsemo kiri natebeti mu team nerere coast ekobwati murobeli bwe nsoko bwa kirego nanyare ko bangotebanga bali bonsi ipi babo Gideon Makoli mwana mintu bali muri chinsemo chia Mombasa na Mogota tegeso ali gosekia mente irwesi miti kego chichaga igatoro gose na intunto kibwaterende togende na kiro kibosi kulende batebinge kigusine gie chinguru geko arabagoteba umuntu gukwano munwa olia iboleire gosiborolera igoko nyara ko bagogoika asenkora yayo nyara ko bagakuigwe bintaso bwanko kulende olio gokwanirwo umuntu bwabageni kerayo kwanerwe nigo gotigalese birengero lya sechinga kichinga igotogotebya semambia bono nchuga igatonyara ko batoko minyokia weekend tosoro 20 wono litukolia rero mangana mangetalia abantu nigo tuerwete ngatoso weekend na andi bali bakonyora umushara bakoli imirimo be serikali ni matenga mwanyolire abanyanyimbo ndo matenga mujibegete mubuko aborokia matatebi gose chie ikirase account ye ino na bali bande bali se chinsemo chi sector chiri chie serikali bakobora abanyagitali bali bakoba se chinyagitali chiri chie serikali na mogoto tebinga bintu bya soire woro ninu tukora kabesa tugajete chite chijiche debode sembambia bono togotebinga so ime umurobeli lyo tatebia soberete sembambia yabone gekikosi kiliye kaba asensemo y'umtandao kenyare koba gekommente kana sembambie nyare koba mukubugolia link itona kwebeka se chi group chiri mure yakogeraga igano tugosegeta na bunu mugusina ndi togotebinga kigusine chinsemero ngebere nainye atukana tanabere nande rero inturende twikire litukulie Juma Diana Friday edition ngakyogendrete mbiande ero tote bangane tukoliririo gusasoka naro ikengima tikire rero bagateba mubugolie chaja ne sweater lakini umukendo mboy amini liberera ndio nero beiga kimambi nonye kero kwanzo gutara konyora libera lya kubwatira abano weekend ekera ikiriga mwanchu muligeli toko matebinga lenda chiche ngakiro beriti weekend yao weekend yendo chembiere Biro bitrabe kendeos. Ninyo biroberete sana. Okay. Nani ndeitio manye. Tinabona tagete go nenje timanya
lakini yote byo murigererie weekend ye garatubaje gakire chenta te gutangasa ngi weekend ye ne bwatamagana mange gati yabo upira n'urure bosiga iga Manchester United ngogendere kumirana na Arsenal yatema Manchester City ikanyorege kombe kyabo gucire kumirana n'abasacha bono boka chikumirana na Arsenal ekemina nonge karoro mwanchu murigereri igo negatiye bintu biri birobereria se weekend yase bali barababwatani b'umupira bw'abasongo bagateba Shabana nero ntaramanya dan tarante biese chakogende weekend ase mambye bone litonya ko batokorangake nyigwete nganga bacha kwanda bachikogosoli na ABC PS Bomet bacha ko babakogosoli ne club ikigurunge PS Bomet nande ngagerete kiragia sorete Premier League nero ine return match gosene ngoyo yokoiranirana eri match mogoteba kirabago chikogenda sense meju nimanyetenga Shabana yitete ABS Bomet ase gosoli ya bentangani iyabete sigeti kurugu stadium ilitande bacha bagantebi gocha kolibwatera ningo tebi dayana so obwikiranu nimanyetenga boni gachitikiti bana kirichi achinsagi chonsi ipikuru chisemo kirichi ya Mombasa na Nairobi aiga bagusi baito rero nigo bakubwati club kyaba senchira bwikiranu na nomona bagota tebi semambi yabona sobere totogotebi nganyara ko bagukwiyaliga nakogenda semirobeli yago nimanyetenga bali kwanye baganyete litukulie Juma sabana balia bakuruchi skuru chiri bakurunga bagende skuru ineli tukulio moye gasane sibali mama etenga lero bakogenda bali kole lero maite skuru nchira ali gusi chiri anamono chibwate okubwata nigone kanisa yegi Adventista chisa kianda babwatukira bana obachireka sabato ya chakira kianda igoro nande wiki ye maye gotoka ne yo mwalimu uri okorukunga nero mutindi totebeke abarimu bali bamanyekane tenye iki yero yaye tukunyurwa nonye nuri ukurara kamurakane gante tinga dadi atebeti kubaye saa moja na ikire skuru kwarolire igobono ekera mbachakire kumanya kira bago cyaba tebigo bachakire kumanya bande baroro ikiye bamaitenye ne umwarimu gete bagateba ahuri nabo tukunyuru egwikiye go cyamba manyetere yanyarebe nande lichi skuru chiko igorero abantu bakora egwe duty gokora egwe duty ri skuru ko igorero umanya nayo gobeka abana soburo kwira dese skuru agono lindo gendrete njengenderete biapi egento na igure ikiye na ndino sentiti ande binga baiboli abaiboli mbabwato mu cyando sana abaiboli abange bali batari kwenyara usibatabwati totebe enibe isainiga ikiye na narorire nga chisemye gento kingenjura kirimbali chikobora andoko nyoranga enibo ngogerere ibintu bingi byasareka omwana uri okorugura sinyo betari kwenyara chisemye cyaye kirako okay orende Kenya itona berego abana barelire nande tukwerenera ngimitanda ya chambi ya mono bali tuabwate mechando ya karunanga tuakonye twe kuriri nyasaga tororera mabira ekogera rero buna bono chinyumba cyubura litorororo tuabeire tokwana iliogi nande naruchumura ibwense naruchenga need nerora abana banyaraka bakwerene seskuru ntagete ndanduirane urigiririe timu ili yasoira so mtandao nyarako bagukoyirangiria so bwikirano asamalie tabo tonyarako batokoranga twanyarako batokogenda busyo asomurubiri ito ensoko bwakira semambi yabona Manjito murigere na naboko genda kubeke kirengero rukiago ase na baitio studio 0788666663 078 mara kabere 6 mara gatano ni namba ino tugutumia somtanda ito WhatsApp na nabo kubeka ujumbe yao sorwa karwago onyare ko gusanga na into litikoria lero litikoria ijoma ni maitinga imirobiro ne mengeri litikoria lero waigo nabo gutumanya manjito murigere kirengero rukiago waikasen semeria Facebook no to live ne Soko TV waika YouTube no to ne Soko TV kwanyare go kubeka kirengero rukiago tonyara togusanga kule ningo chaka no mtanda ito Facebook ndoche eno kumochera uteboro parents tigabono twene kiabana bonsi bali ba kwa meta sechinka ba irirwe ba konyirwe gose bagoleirwe busakora gochia city school ngaite bietandira na antara nyora bya ateba gochia city school ngaita mineti abaiboli bonsi bali abana kwenye batarikira na city school banyare bawikirana mamake wrote good morning from Amabiria watching live pamoja hadi tamati batoromea mumanyi nera uteba Innocent na Diana Bwakire
oyo momanye na ziporo ye onyanchonori tiga mbokie ochoke machoka nyamori Mogadishu chemani wechi radio haote banga babwa bitware weekendi erengia. Jessica Morain Soko Bwakire, happy preparation day, watching you live. Asante sana. Rogers Nyariki Wakire from Amsterdam, Netherlands, watching live. Soko TV na Kemi Firis, Aiden Nyariki, Maya Nyariki Kerubo Pande, Elvis Opando, Mongina Mocheche, Lame Kyububa, Negatia Bandu Manchito Mulgeria, Kinindo Charles Pomanyi, Jones Bunde Amenya, Toto Junior, na Mwatea family, Gena Itambe Bosamaro Nyamira County, na Waigo Mbarikiwa Dennis Kukupaya, Otibakurotesha, tuwabukire bya turime yen Soko TV. Asante sana. Nabego Manchito Mulgiase na Mbaiti studio. Noche Diana na Innocent Wakira bwase studio Wakire bya. Otebanere kirandeni seke omusolibwe sokora na Coral City Salams Club wekaga chiba seito niko ndani na on my way to Kanairo and Soko TV. Hey. Na ntebe tingo chale. Ntebe kintantebe. Round ye gantebe tibor mutu musacha tigago tebi na bora ntebi enchira burunge ata ba last time enchira kwa moro gatine ngao na tibudago ika university we yago ikesa magacha guru kwa anniversary aligere liga arora zina towers igo musolwe susu toko ganyere taiga se mambi abona ntebe tinge bintabo gulitine binge ke mukoge kuru na guru chabona ninganyerete umusolwe susu go ikagabwo otebaye gogocha lirongo lya gatano na limo 60 floor ya El Soko TV naboko nyara kabago gokonyo na bali bali sense media security onyara kabago swagaiga litojara kabatukumira na igo musolibwe susu tuakwalire carpet mbali kali kwakagaiga ani tibentio setiga enko yaliga nindo Manchito Mulgeria nyari ngwate simiago noche boigo sense media WhatsApp Rogers Noare Rogers Nyariki kuro Amsterdam Netherlands South Banwali Mien Soko TV show na Kemifiri Saiden Nyariki na boigo Barnabas Ratemoge Konge Soko na ya Modiana na Innocent hende teyo Barnabas Ratemoge Konge kuro Doha Katari kuikasito nyamasi pamoja na Daddy Lawrence Kongo nchiri Mam Josephine Kemuto Konge Baba Mora Unchiri, Joshua Mbiatrimba, Kevason, Keva Kirwanda Best, Ramoki, Sheira Kemto, Saromo Nyoni, Antonio Gori Negatia Bande, Nabego Kukupai Dennis, Auteba Tasha, Tuabo Kiribiano, Torimi, Soko TV, and Soko TV ya Itobu na Butambe, Tosoe Twenzi, Dennis Kukupai, Charles Luanga, Hoteba Mwalimu Charles Luanga from Nyamira County, Kenyere Basement Area, Well Tuned Friday edition, ndani ya show, Lavi Kwamboka, Silvia Morawe Donyaure, Jacqueline Kwamboka, Rafael Misuko Basoime Yomorobiro. Nabego kulwa nyangu suomwe wa baba Kinami na mama watoto Faith Maiga, Faith Amaigase Victor Mondo, Lydia Nyaboke, Enengo Yobo Kima Salomo Nyoni, Kelly Douglas Ogega, Makova Tio Nyangaresi, Toto la Kisi, Jacinto Ondiki, nabego musolibwe sunaga tia bandi nkwere na kunyara nigi ngo basoma Manchito Mulgeria tebanga obaire amaigalitko yarero kolindo yo minto Innocent chisiminchire chia kwa igaibere tinyare tikingo chibwata kagetenga ntoike to chibwate kolindo Manchito Mulgeria kotebinga genda utuma ujumbe yago ase omtana ito Facebook na sinamba ito studio murobiri ne Soko Bwakire togende to kusangana ibo tambe tabatemanga chika kimne chiga nigoto kumanyama ya twikatase chiga seti twakumanyari agendeta kwene kiwa elinaye kwanyara go kwemanya buna agendeta wateka bigo tukateba naye kero kwara lirige ntogi akorekanira chinse mo chiriole nabogo tumanya twonyara toko tumabasaki baito bakera na leni chinse mecho banyara bako reto roboti Manchito Mulgeria togende to usanga murobiri Soko Bwakire buna butambe totebanga ene yaito nandi ne yemo yasito kwali ogya uno Mulgeria kwanyara go kwena na ryogiriago to kwali baga kwena na boigo kerengerero kyao. Okay, nindo chega no kumochera goteba ngo musolibwe guswekerago ike studio nkwaneli Diana na Innocent Kegima nigo bago kolega singia Kegima na nche one day ntafika Nsoko nigo tigarete koba eya mombi ya mono Mr. Enoch Mochera lisha bikirito kurwa chinseme cho Victor Sobonsi Magoto Victor Sabonsi Magoto obekire timu ya yateba eyagagurukwe wifi ya South Mugirango igo nindo chenga connectiri abantu abanga seseme ya South Mugirango agoteba nyandikwa Salam Club neli saselia likurukuna umike muntu embusurengi ya Embuni Thomas Saisi Grace Mbati Honorable Fred Oseko Honorable Victor Mondo Miyenda Sheila Kimuntu Barnabas Kibaso kirandikia baba Kerry Esteri Modekai Dota
Fei Abi Glisa Kemuto Hazan Joho Mwana okwamboka agatebo mwalimu Elja Ochenge mwalimu Elijah Ochenge umuigwa bwabagetutu Thomas Ondalia Isako Mweno umusai permanent umuigwa bwabanyando nabo igo musori bwegesu umuchokoro umakura Philip omwana zilizopendwa atambo sekerario Joseph Otieno Joshua Mbuya Tirimba atambo sekario Joseph nabona tebiwo Joshua Mbuya Tirimba umusiyombore umunyanywa umusiyombore umunyanywa no umubimba abu nabaliyanya ariko bagatebya semambi yabobo yabono baso asumurubili yakurunga Victor Sabonsi Magoto kuruchinsemecho chia South mugirango nanda kwerukanga wifi ya South mugirango igo connect ya bwateba banyariko bagosoa ime yo murubili nindoche kukupae ya okonye Eteru na Diana na etimu Lyonsi ya nyarako bage kukwanuga iga na Rogers Nyariki asagatebanga nere no alime yo murubili ese mambi yabono mwancho murigeli togatebinga agendra ko bana intu ase emambi echetre chitake 15 nemo kurwa chinsa 12 chia chagete se mambi yabono mwancho murigeli maetenga isiko maeto mwaka buna Diana chagete bado bogo kibwango okonyora ngense yarabire igonya kuri nyumba kwegenete ngambura kibwango soka bwango tokore gasi goje ka July obokendu mbokaroro mutinyo yo togoteba nga omaeto mutinyo no cho mutinyo tolo yo bone yo mutangani yo je ka July ne gasi ngong sana lakini buno ko mnyoka iga chawika July nega sien konge ko arabono July no burangeti motara na barupara talina bobo ine season cheito to bugate ndoche o director tateba dingana limwamundire tayari kwa studio itu ya kabere mwanchi to mulgeri ankagete nayo ko yariganiye kulinyora ligatuko lyari rigoteba nga etwanienke tekubuga etara igwachi nene usenene gie kubuga etwanienke teko gachine na chitarabuga amaene maiga tuaniana nene manyekanete nirelie chinge chimanye kubugatia kerene na yabugire ndabuga enene tarabuga okubuga guka no manyete nganga kyukubuga ngetenene ne okoro kinga gichikubuga ikiye karo kitumba maskani geronda abuge inaboro chego muntu manene ro kurwe tuanienke tekubuga etaraigwa chinene goselie nene etarabuga umwancho muligelira boko jara kabago ko fwatiriga ndeli mwamo tatebi etwanie nene gete kubuga etwanie liye gete kubuga onye nene terabuga tuanie gete kubuga onye liye nene terabuga asema mbia bono ndali ngana li tuli mwamu nindo chega iga Denison Mbati nyachiro korwa chisemo chia tasi asensemeli ya YouTube abatatu abokire biyano tole email Soko TV wakire yene yitubuna botambe tosoe twensi mbuya mono gendera kubeke live link yo sensemeli mtandao na kunyara kwa bago tubwatia senchire bwekera no mwancho mulige tagatebya semambie yabono tunyara kwa batoko genda sobwamo na koranga tuanyara kwa batoko agachegesa kugeito elirende kebwenere ndochi chetri chitaika 19 maega ichisa 12 timati go senkwa bwate simiende yale ngabwo tutaragenda so mutimo kubwa ko chikoleta mangana mayega ti yabo nindo chekia magia Jubilee kekoleta maunchuleli Maunjure naro. Ole Kenta. Ole Kenta ngumunyora sana ngaki yo mugaka Raila Amolo Odinga. Ngaki nere liria oyo kabero mugaka William Ole Ntimama. Na kamorolire kerago kwana bwango sana. Nande akuliye Giswahili sana nige songe kenge. Wonero mo secretary general wiki ya Jubilee. Nindoche Vincent Kemosina na ganyore toborai. Asekia mekyo igolende na botoro chenye kada ya kinire Jeremiah Kioni omokonyi bumura igwe kiama nere no mo debut party leader bona era na Moske Matiangi igobale ase level yokuru ku deputies warolende tontama itu se deputy nero nengerero ku sere vogere yemo tabakote yo mulgeli ngere veyo yabwe toche toboli senior deputy enduruche ngo chera era tatebinge kada yabe ya Jubilee shake up ya korekanete eleve ibuna kwa bolinga mo senior deputy naro no mo deputy naro kurende chi school Nairobi onye gotete komanya gende chi primary go secondary school chiri chibwata abana bange abakonyi bo mwalimu omone barabango lakini omwalimu omone tibana kwa babere no yomo
igona kiegara twatebanga twaninge chiro chinjira akoraki njira abuga ene tarabuga negati yabirito gukwanira semambia bona samaya nabo igoni ndocho mwancho muligereri namanga agenda ta sensema ya siasa ase siasa bunega ndata 2026 ukubwatana noko ya kororo kiama kia ANC kia nyaritoka bageko ko dissolved gose ko genda ge ko twaro ko igwana na kwerusi oro na goso ase formation ya Kenya kwanza akiri naro chebosi weke gambere bagoteba nga kio making kia nyaritoka bageko bunwa century bwenerete babegete kina igo amani coalition and no ANC Amani National Coalition is back montago atebanga toyo lakini kigambere gyateba you are existing no go negatia bintu birito chikwa tokurigeria semambia bono moncho muligeri tondo mutimo ko chiaitire chitaike 20 neyemo tugochikoba togokora maiya na liturabwate simi yago toigwe birengereri byago ase bintu birito achutira semambia bono. Eye Nensoko TV uboroso bumugusi ebagotebanga yogose komwelio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete Nsoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili korkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyale ko ba tukurwa ayankira lituko liye sabato liye bande ba Jumamos abande batebanga Saturday chinsa komirebere chamambya uweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleson seseni kufanya kazi ugaibuni. Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Chigotori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono ensengima
na bono nigo na gira mbarato asena bakoba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abo obachire nkuma ase chigosori au egati yabo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio ogwenda basi y'abanyangongo emegane yonsi nigo ra enyore aiga imigeteseni kyao kyabene Egesoko TV oboroso ogwomogusi na inche Daniel Omwaga mnabotambe nigo bagontona Eliesa Suarez. Ine nuganetie betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri uregene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwage acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eye Nensoko TV oboroso bumugusi. Manjito muligeriana nilio toswe semo ya kabira stu kunyara to kumanyama ya twacha kurwase county ya Kisii county nyamira tonya to kumanyanga wikira boningana lyagendete kwenekiwa tugochaka burungi kurwase county ya Kisii niga serikali ya county eyo isiyo mugabana Simbarati amaone kiombe kya na VCPD eyuere moroberio bogosira abali mukuru wa World Bank nigo yaruro gosira gochiase abali beke meligie kawa kurwase cooperative society ya Nyamache manchito muligeria no moroberio begendete ko ni moroberio korekaneteri kurigoro ase abali myabo banyarite bagosiru nakaywa eniberira nyarige ko bakonya iri banyare bakonyora cinchira baranyare bagusira ekaweyo turanyora roboti urwo rwabetro kwanigaruno no musakito wikire forenge asentra yabene Mune nchira yemo yogo segeto bolemi bwekemeriye kawa ime county ya Kisii na bagokinia okonyora kwa bolemi kurwa ase ebimeri ao buna abukato amaua amanetugo bono ni serikali ya county ya Kisii insio buraibwa yo mugabana Paul Simbarati ase wizara yo bolemi amona na CPD ya bwatokile chibesa chetandi milioni 5.5 kutia sabalemi banyamacha cooperative society umusangarekano yo okolekana asegeti Kenya Macha Green Stadium muradi oyo wo support the value chain chera sesemo ya agriculture tobwate kawa coffee tobwate banana itoke tobwate avocado tobwate chombe cha mabere tobwate ne chingoko lero iga etwacha igoro ye kawa abalemi mbabwate chikawa asesemo ya Gusii nande twanyote ng'asi factory chiabo chimashini echirense chiri chigokora bulbing chikorusi chigosabura ekawa masabo chia reduce the quality of the coffee cherries baganchirana koleta chibesa chirosi emashini egosi chikawa gali talieri yabere na miaka 57 igwe mashini elingo rusiwero ororo ebekwe mashini engia ase kawe krosigu yasibigu eminyokane ya kionyo
gukwana aso musangerekano yo nigo mugabana Simbarati asingerera buna serikali yaye nerene ngenene yo gusira oburemi na igo kobeka kibesa aseme buko y'abaremi ngo isaransa tuli na inunsi no yo ocheki aba ibi bali bari ngoro mbate nengeti ne kasi babo bali go chinsobo esenge joko ibra abantu ba koromuki igo ekamiti dere tu achirega ya make sure na machine yeliye kogoro 3.5 million area 5 ton ekoroku eko palba nerego chaga kibese chinde ekigo tigara chirosi factory mari aba MCA abubaikira naso musangerekano yo nigo bakabunambuye mono asemero biryo yo kubasira baremi abako kweneke buna amagenderero wasicingongo chionsi che county ya Kisii atako ikatokerende emere musimbo kolire eshida abantu babwata babisabaye nelinga mbatageti mubazi sasa zingira gambe sasa zingine bamwanjite nakoroka nekieni sasa zingine ebabwate chitamambali mbali nonye nabo nigo abamenyi ba kabunambuye mono asemero biryo y'amagenderero nigo gote babuna nigo baracha ko moetamu ya kabere ACABC nire ngamaene egasi ukorure unenche bona wonte teko nga nara temiri gutara account yetu ya Kisii na bondo chengambu yo kwanwa ebintu binakwana by'uburemi oise ko bikuna mu kabisa na bondo chenga mechanda teko bonto mbaire obukate ibagachi bagasimeka ekerago kora igo aina magendera atagete gotukineria tigera tonyori tibesa someria abana baitu ngo boigo airali bagerio gochaka bene emeroberio yo gochaka kwa etugo chanjo yo gotanga marwire yetugo bunaria yo munwa na boigo amagoro no launch vaccination of livestock across the county as 45 wards. Chombe cheito njibwato burore bw'omonu ebwebitago. This is what we have come to do. Kurwa senseme yo nigo boigo mugabana Simbarati aro musangerekano ngabuno yo asenseme anyabisia abo asaba abalemi bamugonga Farmers Cooperative timiliyoni 5 ryo bagachire factory yo bono nigo yatigere asaba abalemi bech cooperative society echo kweneka bunango tumeka bale kibese cyo bayirwe asenchere gwenerete elinde begendererie kebogima nginko reporter ya Ensoko TV kurwa senseme ya bunge ya Babasi county ya Kisii editoriane Wycliffe Orenge tugotigana na Wycliffe Orenge nigo tokagenda busiasi tukare gote ngaba manyi bechisemi chobundia nene mono kurwa sensemo ya ebunge ya West Mugirango se skuru kurunga West Mugirango Technical and Vocational College imeyamiruka ase county ya Nyamira nigo bagendrete gosegeta aborokirwa bali bakora amatemwa a KCSE yo mwaka uri batanyora kigrade cyuko bayirase university banyarko bakubwatira koboko chikosi cyububundi kurwa ase chiskuru au chiativet na namono bali banyarko bagotega chiskuru moncho murigeri itukoligoro nigo muri Kito Steven Nyarikimbunde ayigeta sense meyu na korosyo robotiro kubwatyo esegeto nigo yagendere kubekwa bokongwa gochya borokwa bari bakora gotemo wa KCSE asekorende batanyoreta magisi yo kubaire university nga nerebuya beso yi asijikos cy'ububundi eryo kwenyorere ngeri ase skuru ya West Mugirango Technical and Vocational College inse yabateneri babo nigo bare ubuya bwabekiro ne serikali kwenekinga ngo beka bare kibesensemo ekyo chigosira mangana yekitive nane abayibuli barenge komanya ubuya bwo gukora ekosi ekiga cy'ububundi bari gutiga abana babere sikononya nasi nini ikigara boni goro cha serikali yonsi pikuru national government county government abantu tutageta ababundi bache bakore amasomo for just 3 months or 6 months banyo certificate by the way oni ga masomo mbusa ntebi bono umwana ise wocha for example kuna bono ga tugwa admit abana na 5000 enyale kana tapuka 5000 ejo aichene basari still umwana uyo very admitted na ne basati yago saba pone ga bona bona constituency yetu ya West Mugirango Muske Steve wakana ira abana chibese chike school fees mwana tari wakana no neshiringi Muske Steve gabwa gakana leta abana na ndibona igo bayire bakachi basari bago chaga igeri ndibanyoraga course isiko ga umwana mnabona chiblamba chire isiko ga chikorosia mache muntu tayokora nanse yeri dituko abantu bakomira chituke muntu tayokora nanse ya 500 dituko abayibuli takobeka abana isiko baba. What's important in Kelina we are admitting students bali bakole form 4 leavers. We don't care what they get.
na wanyane we come and train these people era na wakonyo muntu agwete korwa sama soma ya kawaida lakini no abwate skill gete eri tarasoka imanyunkiara nyare gokora. So we want to come and discover nki umwana abugate ase baria bakorogote mu wa KCSE na bageta buya na goswase chi university ekero baganyerete goche goswase university bene igo basabire banyagoswa chikosi chinge na mono chiri achikurigeria amangana yekerero abanafunzi abanchinare ngo batebiga ninju kwanza skuru mneyega gotubwata bake wifi ninju ga igamanyore no nyan digital one ga serikali gebwate gento twete ga gachitume tubwate lab very well equipped before mutaragende university before mutaragende kende wifi tubwate ga igere 24 hours moiche ga igamanyore no nyan ko bate computer mu basa ko bera isiko amasomale ga iga na arare kisi polytechnic na arare nyandaro national polytechnic na arare nyeri sire njo tubwate examination body eyemo abalimu tole very much qualified ntudu bwate baire mwalimu biocha balimu principal iga gototumira mane serikali banyori giseme cyabona iga munabone go muntu akora direct engineering ikosi metitato banyorire egasyo gukora isiko iga asensemo yabagambi nigo bagendere gosegetwanga nere buya barigereria abasaye bari barenka asoye chikosi cy'ububundi erioko kyanania nene mono ibikore byobosaria ibikoretwa kubwatekana n'abasaye abu ko bagotatwara gento bagokora ekero tubwatrande twese abagambi banyore gasingu swaka yoko gambi bikesi ebyogo nako tengana na bana chinchera asinge nchunga tuwabwatrande twese tuwalentera abana gaiga bachakira masomo banyorire ububundi babeire bisi pona abagambi mbu yamane gasi yamaganda takokora kulembe nande tema mono tutaendelea kubashukuru kosi cy'ububundi nacyo cyabeire chikorigererwa mono na mono sense ya Kenya ase serikali yagendere kwenekina ngosirere boikirano aborokiwa bari bagoswase chitive wa mold twa ensure kwamba umwana ukinire iskili ya comes out and they come out and they do wonderful things. So we don't want to leave anybody out. Ever know what D minus, D plus, whichever, so long as you did not qualify to go to university. We even get abana funds bariba rangere tukuchi university lakini they opt to come and train here. Ingo reporteria Nsoko TV korwa West Mugirango TVC Njenyari Steven Embunde. Manjito murigeria tugotikana no robot uro nigegati ya MCA kurwase county assembly ya Kise besokire na kwemurunganingane yabo yokoba intimidated kose oko uchererwa sibatebire buna serikali ya county ya Kise nigo yaba ibire nande nigetari wikirania amagani yabo asibatebire nigo bagosaba mulembe na kero musimamo bo mwana siasa se county yo onyale kogosikwa. Mimi ni Thomas Obare, mwakilishi wadi eneo bunge la Bobasi Boitangare. Mwaka uliopita Disemba tarehe 2 tukiwa kule kwenye bunge, magari yetu yalipasuliwa na vijana ambao walikuwa wametumwa na mkuu wa kaunti yetu ambaye ni Gavana Simba. Na alikuwa amewaambia vyema kwamba hakuna hatua yoyote ambayo itachukuliwa dhidi yao. Na kwa hakika leo hii tunavyoongea, hata baada ya kuandikia waziri wa usalama Bwana Murkomen, tukaandikia PS Bwana Raymond Omolo, tukaandikia mkuu wa askari the IG to the police, hakuna mtu yoyote ambaye ameshikwa kitendo cha kushambulia magari ya wawakilishi wadi. Leo hii juzi ama wiki iliyopita, gavana wetu amekuwa na mikutano kadhaa na vijana wa bodaboda, na ujumbe ni kuwa yeyote ambaye anampinga ama yeyote ambaye haungi mkono serikali ya William Ruto lazima apigwe, lazima atolewe nguo, video ichukuliwe, wamtumie na wape pesa. Sisi tunataka kuuliza Bwana Waziri Murkomen, kama wakaaji wa Kisii na umeona katika maredio na runinga ile ukosefu wa usalama ambao uko Kisii, tunataka kuuliza waziri leo hii tuambie kwamba sisi wananchi wa Kisii sheria haitumiki Kisii. Ikiwa utatuambia utatupa hilo jibu kwa sheria haitumiki Kisii, tujue sisi vile tutajichunga. My name is Amos Omeri Mokaya. First I want to say that it's understood that this is a season of politics.
if you go to any part of the country, you will find people chanting either one term or two term. But here in Kisii, we've seen some leaders trying to silence leaders who seem to not be speaking from their side of the chant, not to speak. It's every leader's right to take any position, whether to support Ruto or Matiang'i, and no other leader has a right to harass a leader because he has taken a position to play politics whichever way he wants. wanchubuligili tukira ndese county ya Nyamira sumurai bwa bangi na bwe county yeru Jerusha mumanya tebirenga gachikoba nabono gakubuliria abagotungie kwera kibese cyabo chikonyorwa kurwa sikegancha keliye kurunga inwa jami niga yakwanetaya kerabwa tugetobo konyi go chia sabamenyi bensemo ya litongo eyere chinsemo chia manga se anemono anyartkoba kagoteba nganiga gachikoba gakubwatia nakora bali babwate ugotenyara se ya matebanyarkoba bakonyora obokonyi Obokonyi obu bwa marangeti emeito amonendagera nigo yaena nwa segeti kiachera yabana ale ritongo. Boigo Jerusha mumanyi nigo naendaena na chitenti go chia sebiombe byabo manyancha na kile kyabo samero elioko bakonya semeyega yekenyoro. Enya kore miaka 7 go chigoro nabona acha kubwani go. Bali bakoro kudisabi bali able differently. Nabarabwo nabaletera bali extreme. Letera mattress. Goyo igoranda serikali ya tata elio mwana nele mkama chenu. Aya. Kachuko chomye kebanda kanyora jeruza wika mukwanye. Okwe murungania nigo kwereta kurwa saba gotuteneni igoro yokonyora kwechibese kurwa serikali kiromo elio bomotinyi egento muske Jerusha tebire buna nache kwene kyabuna bagotumbanyore chibese icho bunebwenerete elio chibakonye ngakiye yobokongu bwechibesa. Hiyo leo nimepata hayo. Nitaenda hata parliament niende kuuliza. Ni nini hii inaendelea? Kwa sababu kila wakati pesa inakuja. Lakini ile ufisadi iko Kenya hii. Kuna watu ambao wako na ufisadi na watu wengine wanaona hao watu na hawataki kuongea. Sisi tunataka mtu yoyote ambao ameweka mahali kuna pesa awe accountable. Kwa hivyo hayo tutaenda kuuliza na tutakuwa kwa hai. Wakwana asomo yegoyo omodisi sio manga Valentine Cherono niga babuliria bantu batiko babisabali bali no bolema awa sechinga cyabo korende babalike asemirobelio buna inwa jamii ili banyole besa kurwa serikali. Kama kuna mtu bado ameficha mtu ama mtoto kama huyo, tafadhali tunaomba mulete mbele, akuje kwa ofisi ama peleka kwa ofisi assistant chief ama mwita chief akuje nyumbani, tutawaingiza kwa program ya Inua Jamii. We register them so that waendelee kuingizwa kwa program ya Inua Jamii. Ingawa tuko na changamoto, but tungependa sana kila mtu tusiwafiche because they are part and parcel of us as the citizens of Manga. Jerusha nigo naenda ababolire abantu be ward ya Manga komo amagoro asisabali ayo kurigo bokabana bwe county ya Nyamira. Tabi abantu ngemeremo yanengo kora ukolenda abaiseke. Meremo ngokora ukolende binyoro. Mere mongo kora na chana bakwani riga chitenti nkoretande chitakiti ntakana chitabwati bayiboli pi ndae gwali abasacha balimba kumanya devolution na kijare gokon. I want to tell you bantu balimba maete ngikyarenga devolution nje na choru na chire Nairobi na manyi bino bintu bigokon ingochaga nje no mongi nangi boire gabo getut ngasoka bogetutwa na amenyire Nyamira na koleira abantu banyamira tunapenda na watu wangu wote kwa Nyamira na wamesema raundi hii lazima tu change na change ni mama. Jerusha oyo mentri chinguru neliberera soko lyo bogabana nigara chikwamirania amono mugabana bwe county Nyamira omuske Amos Nyaribo Walter Chanua James Kemoni amona abande Njem Vincent Monda na kuarganiria ya Imeyen Soko TV. Manjito murigeria tokwenda na se county ya Kisii nigensemo ya bananchi kurwa sesemo yebunge yakitutu cha South besokire na kwengumurunganiria okonsana na kwa baraya chenseme icho gendokerera magendero gusuka maiga sabatebire boigo na kubolia abasaye kwene kyabuna kwesoke bale na kubwata chikura asobonge iribanyale bako bachora barayi baranyale bako bakonya na boigo gusukia amagenderero mutwe.
Tutu Chache South, hata wewe ukiangalia unaona drama iko ni mingi. Kwa sasa hii drama iko huko ni mingi, maendeleo inaenda kwa jamii side moja ya watu. Kama Ibrahim akiingia, tuliona kazi babake alifanya, hakupendelea jamii yoyote, kala yoyote, dini yoyote, alitufanyia kazi na tuko na imani Ibrahim ako na hiyo roho ya baba yake kushinda hata baba yake, na atafanyia Wanagetutu kazi yote ile nye imebakishwa. Mayouth wenzangu, Gen Zs, kura ziko online, si mujitokeze tu muchukue kadi. Mujitokeze kwa mashule zote za Bogetutu, wana IBC wako pale, tuchukue kadi. Tarehe ikifika, si Ibrahim ako hapo na sisi na yeye. Tutu wa minto IBC abantu bagenda ko register ko bwata chikura kure chintoriko bega ntoriko aka chikura online chikura kwanda egetu St Joseph's kwagenda gatembe kisi primary ogenda go chimarani chiskuru abantu ba minto to bwata chikura tonyare gwakere ekiongozi gete kura amagana to bwata amanga chido amachire gusi para to bwati chipare toko tara wakabanto toko tara ne chibuti go chetaone na abasabira Bagetutu ba minto to bwate chikura to akekura yete stora nyare go konyeka tonyaro konyoro burayo bia ntutete drama ntutete magendero Bogetutu estu akoreta magoso Abagetutu ba minto to abasabira mabera to abere ntoko irorera magoso asensemo echikura abamura gusaba sae chinguru chaito echikuru wetera chikura watekura abuno chinguru chao chikuru that is where your voice will come from akitu saba mabera mange mwana kwa bange tutu bonsi biwa mindo tolere bunde toko debire wingeiga tubwaterane tuba wamo wa mindo gaki modo tigara maega tuba komo tubwaterane sa twanjere iga ko chigoro tukurwa senseme yorobo tiresirwa rumonchi muri tokogenda busio asumura ibwenseli tukuligoro ara tomurubili umanyekanite buna nyoto uyuboko na kibasigo kya sabasai liko nyarako bakako basiro muri ibwense kerekere ntase chinseme cyo niko bono anyarako bakako tebanga niko bono eserikali yaye yabekira maiso eligo kinya magendero na namono gukinya abasai kwenyorera amabaga yogokora emiremo na guchakyo bunchuriria imeyense. Spray your eyes. Say your excellency. Twende. Ase entunda yende na ende inseye chi kibere nigo muraibwense William Ruto ayana na ende etaro yaje yo moroberio onyota imenyorogongo Orwa Centro. Meru hamjambo. Mogeni. Ritko rero Korwa mocha ya Centro imeyo bagatakatibwe chi county cha Meru amona Embu Ruto nigo atenta chiribu chabasa enibo yogo chakiri biashara asamagimabo. Leo nimekuja na pesa milioni 340 ya hawa vijana. Kila kijana tumewatambua vijana 7,000 wa kutoka hapa Meru, Tharaka Nithi na Embu. Okwana nerombe yabasaye kurwensemo ya makutano Ruto teneni nigaba era bamenyi ibenseme yo amagendero ao oyu abereka agaka bekera amo. Hapa Meru tumewapatia pesa bilioni 15 ya affordable housing, ya masoko na ya hostels. Soko yenu ya Kakoromone hapa. Siko soko hapo Kakoromone. Hiyo soko ya Kakoromone nitakuja nijenge upya iwe modern market. Tunajenga bypass ya Meru na tumewapatia bilioni 3 ya kujenga bypass ya Meru. Nimewapatia bilioni 7 ya kujenga Nithi Bridge. Nakurwa asegesero ogya Kinoru muraibwense nigarekana ko bachikia abaroki babonsiko na chisukuru ekiagera nige serikali ya kande school fees iyonsi. No child, and let me repeat for our education stakeholders, I am directing that no child should remain at home because they do not have school fees. Every child must go to school. Kwa sababu tumetuma pesa bilioni 44 kusomesha watoto wetu.
Ruto nigarekana kunyegerera buroro endoto yaye yokunyonchora ense ya Kenya mubekano onenseria ya Singapore. By God's grace, nchi hii tutaibadilisha. Si niliwaambia tuko na program ya 5 trillion. Mlisikia hiyo story? Ya 5 trillion. Ya kutengeneza Kenya, kuondoa Kenya from first world to third world to first world. Mlisikia hiyo story? Mulisikia? Ati wapi? Ati Omokonyo ye Professor Abraham Kithure Kindiki nigarekana konywegerera umuroberio nyota asekerienga no umuroberio rabakonya basaye balia batanyorete libaga aliokonyora masomo oye birengo obyeigoro. Mradi wa Nyota ni mradi ambao unalenga vijana ambao kwa sababu moja ama nyingine hawakubahatika kwenda masomo ya juu kupata degree ama diploma, lakini Mungu amewapatia talanta, akili nzuri, afya, na wako na nia ya kuanzisha biashara, lakini hawana pesa ya kufanya hiyo biashara. Yegati y'abarayibande abo barengerire ko asalire ko no mwarayibwense namo no mugabana abwe county ya Meru Isaac Muduma Sisirimbarire, umugabana abwe county ya Embu Salim Vuria, omwaziri we wizara ayechigosori Murikyo Munene ase wizara y'abasaye Fikini Jacobs mubunge Ekikuyu Kimani Chungwa agati y'abarayibanda bange ase bonsi barekana gosoma kuri gitagwe kemo no mwarayibwense William Ruto. Nishukuru sababu, Your Excellency, over the last 2 years, you have stabilized our economy by dealing with the macroeconomic issues. And now, today, through this program of Nyota, we can see you addressing the microeconomy of our country by addressing the needs of these youth. Iko ikabono libolo linali gotigara andiringane. Omwarayibwense William Ruto nachie kobokia bunyamasibu ajebwege siasa orogongo orwa sentro ubekonyora warekanire ko yenga na gosombwa ne merindo oyege siasa. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Inkripoteria hegeteseni Igien Soko TV. Ritariane Daniel Omwaga. Mwanjito murigedia tugotikana na roboti uroni gegati abasai kurwase county ya Nakuru rwase moyo bunge ya Nakuru Town West pesokrie na komochia mo bunge bwenseme yo Samuel Yarama asobora ibwaye asibate bire bunani gabwa tubogesa ko angemona soko bwata kwa wechi basari nabano nigo babulie kyombe kya NCIC wesokia na guchaka gokora obunengiri bamimanyenga nikikeirere abantu abangasi chinseme chibataranyara bataranyorera chibasari cyabo. I wish the candidates wangekuwa wananipigia kura vile wananiletea mashida. Lakini sio watu wakati ya kura wanasema Arama ni mkisi. Wakati ya usaidizi mnakuja hapa nataka kusaidia. Na wewe kama unajua ungekuwa wewe kama ungekuwa mtu mwerevu ungekuja hapa. Jina naitwa Kennedy Langat na kikosi ambacho tumekuja nayo ni kutoka Nakuru Town West. Na tumekuja mapema asubuhi, hata hatujakunywa chai kwa sababu ya malalamishi ambayo tuko nayo. Tumesikitika sana na matamshi ya kiongozi ambaye ni member of parliament ambaye anaitwa Arama. Na tumefika hapa Nairobi asubuhi mapema na tumepeana petition yetu kwenye tume ya NCIC, National Cohesion Integration Commission. Alafu next thing anauliza mzazi ati I wish Kalenjins wangekuwa wananipigia kura vile wananiletea mashida. Hakuna hiyo. Shida si kabila moja. Aya, na pesa zile ambazo analoketiwa kwa CDF haikuji kwa sababu ya kabila. Na hajapewa kwa sababu ati alipigiwa kura na watu fulani ama sehemu fulani. Pesa zile ambazo zinafaa kudistributiwa zinafaa kuwa kwa kila mzazi. Tumesikitishwa kwanza na tunashangaa kwa nini NCIC. Video hiyo imesambaa Kenya mzima. Lakini NCIC haijatake any action. So hatujaona wakiongea. Tunasikia juzi wakiwa kwa TV wanaongelea ati sijui siku hizi, ati sijui 207, ati na saa hii, ati kuna changes in the way communication imekuwa, ati saa hii watu mtandao sijui ni nini, tumeona kwa TV. Na hawajaongelea hiyo issue. Na mtu ameongea vibaya. Askari wetu hatujaona mtu akishikwa kwa sababu ya kuzungumza mambo kama hayo.
So yeye akimaliza, mwingine kiongozi wa Wakalenjin naye aongee, aseme sisi Wakalenjin pesa yetu ndio hii. So tupewe CDF kulingana na kabila. Si haifai. So kila kabila haiwezi kuwa inatoa, kila kabila haiwezi kuwa inapewa pesa kulingana na kabila yake. Sasa nyinyi mko wangapi? Ati nyinyi yeye sijui mlipigia nani kura? Ati nyinyi mnatoka Murima, CDF yenu ni kiasi. Sisi wote ni Wanchubuligili tukurwa se county yu ya Nakuru ni gobono tuchikoba tukuligili roboti ururu orogetie ama unchuli ya korekanete ase kiama gia Jubilee somuliki omuya choretu uguchikoba omuliki monne mungwana ukurukwa omuske William Ole Kenta ni gobona choru guchikoba omuliki bw'ikiamekyo kera Jeremiah Kioni uyo kabero omuliki monene bw'ikiamekyo anyaratukoba gagukiniwe kirogona koba omokonyi bw'umurai bw'ikiamekyo umuske Zaki Kinuthia uyo kabero mu waziri ase serikali ya Uhuru Kenyatta nigobona chori kobo mokonyi bw'umuliki ase kiamekyo monchumulio gatia amabaganda nyaratukobaga korerwa monchulio no linga omoteneri bw'emerobeli bw'ikiamekyo kia Jubilee boniga nigo chikoba gotenero no muske Yazin Nur Haji kero chingaki omuske Vincent Kemosi uyo kabere omo bunge bw'ensemo ya West Mugiranga chikobanere munyakirogo bw'ikiama gia Jubilee tigatwigwa roboti urbuna rwasometu no muske Fred Matiang'i. The Honorable Moitalel Ole Kenta as our new Secretary General in Jubilee to Kenyan politics and leadership. He served as a member of Parliament, gifted political player. We are grateful for the work that moves forward to benefiting from the leadership as he plays his role in the office. We want to be a party of substance, not a party of respect. The NEC has approved this morning the proposal and happen. Mr. Torome has been until now the national chairman of Jubilee. Vincent Mogaka Kemosi, Honorable Kemosi, practicing lawyer, the political practice in the country, is joining our ranks in strengthening and developing our party. Next is that accused focus on other activities. Monchumulili goikira butwikira mwelio bwa amaya semambia bono Diana semegane yonsi pitwa somire semambia bono mugano ndoche olase chinkwana chia bono mambia se bono abantu baikaranste babana gukwana ali bakunywe chae na maunchulili yakoretwa sekiama gia Jubilee Ritkorigoro Moitalel Ole Kenta nero mulikio monene bw'ikiama gia Jubilee bono iga ni na ndo ise kuligerelia Jeremiah Kioni bono nigo achikobaga kubwaterana no muske Fred Matiang'i komokonya omurai bw'ikiama gia Jubilee uyo kurukunga Uhuru Kenyatta semambia bono igo monchumulili buya mono asibali mwanyara koba mokonya libaga nindo choyo bonara ugo no gutwa kiresi mintate kumanyankia gotatebye semambia yensoko bwakire. Hello, soko bwakire. Okay. Kumanyali nge usenga Swahili. Kodote byali nge igentabugate nakitutamanya. Sachinde karaira natotebi nabatogo tegerera. Igole ndese mambye yo mwanchumuli togotebi ngatwa kumanyiria maya. Asemambye Diana weekend ya chakire bana. Weekend twachakire kuyali. Whatever on Friday. Hatenga Friday na nde weekend ni watamange abarende ka Friday yekire weekend yekire Jumatatu nyoru wake tubasagocha bwangu Dido chega iga Solomon Nyamonga gataba kuruchisa mochi ya Ruiru no alime yo murubili well represented. Teresa Kemuntago teba tuned in. Frederick Ogembo gataba good day to all fans of Ensoko TV. Bijamono nindoche Frederick Ogembo nero yo teba kuruali chinsemo chirichia na akuru. Nindoche iga omoigwa Eric Okali gataba good morning team Ensoko wakire ya Diana na Innocent as usual, always watching you live from Machakos University hadi tamati na wasalimia my dad Richard Mose, Mam Josephine Mora from Sugubo PAG Nyacheki ward tabanga bobasi wishing them a blessed Friday and the weekend ahead. Fred Moga goteba kurwa St Peters Nyakenyo Misia Secondary Misricor Fred Moga Moturina Ruth Morano ali miyomorobiro Paul Ndemokuru wa chinsemo Chenyantaro Nyamira County atebanere no ali mehiyomorobiro nabayigo asensemo yondendo chagoteba Samuel Science ni Samuel Science kurwa Nyaboterere Bondo Nyaniko ndani hadi mwisho. Sana salimia my mom Dina Manyona na my father Thomas Manyona
Moganda na Maisis Masi Manyona negati abando manchito murigeri ando chimogendete utuma uzumbe chino kola ntoko era nantunyare toko chisoma eri tunyare toko genda no morobirito ensoko bwakire kurenenga kiena ntocho kwariga nasiga seti tunyare toko kumenyanga ukiraboniga na riri agendete kwenekiwa buna butambe somorobiri ensoko bwakire ryeteriane Diana Ndemo twani yana kubuga ke twaninge anakobuge kere twani nene tarabuga semambia bono togenda umutimoko nilinganirji mwamu tate komanye twani yanke etaite kubuge nene tarabuga nindo cha daruguna wake simia matinga nkia tate gotote bigo sinegendo kia beire soko bwakire ngoto kwana nero yo nguruku Naomi ngakimbi yole ngayoko kwana kurbono ngokwana kuru masimba ngoba kwani mbia mole mwansi tuitabire mbuya tole Naomi kurwa masimba kina ngokire ko harara asante sana na kimbi ya mono nanya ko tema mondondo bwensi aya ya mono Diana bwanjire Diana kwani Naomi bwakire mbi ya mono mambingia nayo twale mambingia asante sana Diana na urawa tebingo na gwakale ngesimi wakire sana akimata tabanchena na gwakande simi ya mono tondo mutimo kobana twaigule Naomi kor masimba Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Avange kurwa chikansa au bakumena na komotogia omonene wetera amatera amansu ibibungo na boigo amarandia imega taseni Nensoko TV tochukumira nae kera litkoria Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinya komotogia munguru na boigo komoterera nanche Diana Ndemo imega taseni Nensoko TV. Mungu amefanya ni Mungu amefanya sio mimi ni Mungu ametenda ni Mungu ametenda sio mimi ni Mungu amefanya ni Mungu amefanya hivi nilivyo mimi Mungu amefanya sio mimi magega ya television ya Nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuraria bukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoria bari bene liyokuraria asegete senieke aseriguri liyake busani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amusariri wono yaikireke wango guikaru aligo panya royo onde orenge kwende kanisa utigire onge akonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obwe asamange twakirisimya se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buri gukora kingatale icyo butindu
kama tingatara naiketaoni ya Nyamira na rena shauri zangwe ngararombo ijano Muligari bwa Soko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakira chinsa 10 chamogoroba wikense yemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubuyanda chitase rugo orambulete mirondo kunyagusibero na hali ya screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwanu bukano echiembegetere ndo gesongeno to amereria Bakalia omoto yakabwatwa Bakalia omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa Unakusudia kuandaa sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790820710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Mwancho muligiri nande twire ne chetire chiteka isano isatu maiga yensa eya mobono mambiri tukorero ni lia Friday dayana gonte bin furahide nyiwe tagendete kurubilie mirubili gaiga babugate sibakwenda na Sandra kutaba kutomanda bantu babugati kurumaiga Togo tunyara ntunjenzi kuruma kebadi siniva dogelia ongo error no chijenzi no buguli bikoro tubyonse ni cyanga Togo sinyuwa stogwetya Achumuligirili nabwa kokoje karare ngira ajorenga magana atingo ya nyara tigangende busindigirelia yale se gazeti ni mbwato sokoboko kwa ne gazeti ya The Standard nabwe togo nkonya taiyo The Standard nero mbwate Diana nero libwate Manjito muligirili nchi ni mbwato yogo nkonya no yogo nkonya ndo cha gazeti yane ni mbwate gazeti ya The Daily Nation buna butambe nimiganere gaiga nemenene na ndemebo tukuchikunya tugusanga naye Diana gabatebe meganera se gazeti ya The Standard Daily Nation nemebo igondo chega gabateba nga mutu bintu bikogera muraibwenso mutuna ko mwatia Ruto's main headaches babatebe bintu bigendete kogera muraibwenso mutuna ko mwatia na ndamona ko nakweyagia negatiye bintu biri bikale korekana bikale gocherere sabali yayo mwaka bwikiri ubere 2025 na ibere naboko nyara ko bagwesomera Diana ngo chale na birobyo igazeti ya The Standard ige kaliko boli water waste yani nga ngosia kasia kali ukyoko gokale wanchu muligeli bakale gokwanera na chiaru wetu nekegambero asibatebete abasemye bagosemye muraibwense batige wakano chibesa bagwakano nande nigo barabisi mamincha ilichiko toko genda se gazeti ya Taifa Leo nige kali gokwa na koti ya pangua Ruto
abu mwanchu muligere na barauni ba ukwanera igoro yemerobeli go sena chiarwe twene kigambero asibono bali bakurukunga basemi baye nigo banyar tukwa babago tebigwa asilimo banyar kwa bakurwa bisi. Gazeti ya The People Daily ngo kwanerere Uhuru Matiang'i take control of Jubilee nigo bagale gukwanera amaunchole ya kolekane tase kia magia Jubilee asibagate umuraibwenso mukoro oyolenko yokane umuske Uhuru Kenyatta naboigo umuwaziri obwate chinguru chinga kiechimo ase serikali yeyu ya Uhuru Kenyatta umuske Fred Matiang'i bono nigo banyar kwa bakoira ekiama kiabo gia Jubilee gokebeka asoboroso mwanchu muligereri nabo konyara kwa bago wesomere gazeti na komanya ningi kegenda tese gazeti ya The Star ngokwanerere Kenya's new HIV drug that keeps you worry free for 6 months wateba ni lyogo liria nyare ko balikoletwa ikoye gubali babwate burure bwenya mure bako nyara ko bako beterwa wateba ni goko genda sigika kimitinyi 5 nomo ilyo nyara ko nyara ko banande ko konyole sindani nabo nyara ko ba ko wesomere gazeti yo nyara ko ba wokoligere lindo cheke batirero gambe kire gazeti chense ya Kenya choka gazeti ya The Nairobian ngokwa nerere nga naipei saga bagokwa na igoro yechibesa amarwa nabo igo sikili yote bekana privacy clash gose soko nyara kwa bago sokia mangana alia nyinga ni muswati nale chibicha chia rolekana so mtandao asali ngese semo yo kwegokia balingeno mungwano nde asilieta bakali gukwana ngakuru ko panga igobana na boro chibicha nere gabwe kale korokia ngakyo muswati yo mangana arengo robali bombale so mtandao muya manyete igona bwe somera gazeti ya The Nairobian na kumanyomugano yo ninki kero rontagete guchaka ne gazeti ya The Standard buna nago tebinero mbata soko bokokwane gokwana bali bagateba gibilioni ibere nugutainye echichi anyale kwa bachiko genda sumu goko nigo bagale batebanga ninki ekegeko gero gosiakasia kiliyo gokwabeire no gukumia kwe gazeti e babegete muralingana lya boli mwamu bakale bateba noko genda mamincha yeli chiko bagateba ngabono iga bali aseseme lyo sobora ibole ne chinguru kinene nigo banyara kwa bakobeka gibilioni cyaba Kenya asumubukobo nigo bagateba nga nigo babere bagokwana aselita lyo murayibwense batali kubwati kende gyonsi kere ase katiba nabono iga enachiye kegambere kenene nigo yanyara kwa yeko nyara kwa yeko iraninse asikeli yoteba nga obochorwo kwabo no murayibwense nigo kwabuneteli chiko nanda sagoteba ase banyar ko babago tebigunga ase enkakie amini mwanchu muligeli bono iga banyar ko bago teneni gukoye umushara ulikoje bakonyona nigo bakalego tebanga na SHO BCHO nigo yabero bokoguno nya nabo Auditor General chinga kichinde konyora chisabu kuroro bago tebanga nigo chia BCHO chia nyalta ko bachikobe kwa mamincha yeli chiko gatiabo nindo chega iga umunyakiro gubwa basemia okurukunga David Ndi no alega iga Diana bakalega tebanga tigambe kama ngana anyal tukabaga gukwano no mona chebina okurunga Bahati Mwamunye moske Bahati Mwamunye uyoro mona chebina tebanga nigo ntage tengirorere amangana ali amakoro tebanga ebara ekorosigwa sencherero ndonge chinga kichinde nabego kuira somulero okorore bekire chi loans biya ekabekwa mauga boronge agotebanga nabego kuira setarochi niga yakwane taya se kigambiro asagoteba nigo yanyolde asikiliyo tebekananga asteyo yaro lekanire katiba yense ya Kenya bwatumo chando nde bwensi nande use kuligiri umurayibwensi na iro muntu kuruko mu Attorney General winero masemi wili chiko akomatebinga kibinto bikogenda nande murayibwensi nera kaleta bali bakurukunga abakuru kwa ba device abaya malieta abongo gotebinda CPG ya kane no babekirega igani ndoche oyokurunga Professor Makau Mutua inegatiyo masemia bumurayibwense Professor Edward Kisiangani masemi bumurayibwense Dr. Monica Juma oinera no masemi bono otebirunga tacho diki katiba go senti babwate trichiko Professor Abdi Gulie Mr. Joseph Boynet na Dr. Nancy Laibuni egati yabali banyaltuka babono bagotebekana barabasemi bumurayibe bwense abuno batano noyomo o commenta na David Ndi list ila bego nyara ko bage korelekana asbon bateba nige kigambiro kyanyaltuka bateba nigo banyara ko bakobeka emeshara gosibanyara ko bakonyore ngeli kurwa serikali nako gendi kigali kinene kulendikiri bateba nga
ni goli chiko libuniro mwanchu muligereri asbagateba igaiga na bugonyara ko bagwesomera ororenga ki umone chibino yanyar tukoba kwana asibali bakorukwa basembo murayi bwense asbagateba go ikira bono iga abasemye bose ipinigo banyare ko bakwenyorera chi bilioni 2 enugutainye chibabaganire igwise kuligereri nga bono ni bateba kyumbigiriye kuligereria ngakia bakoli mirombanite gwakanwa meshara yabo tikia nyari tukoba nonye no kero kyo konyora chinguru chuko nyara ko bagekuru birengero byabo mwanchu muligereri se kuligereri gabo nabo kunyara ko bagokoranga inchira banyari tukoba bakobe kwa service na ndabona bagatebekana nga tibabwene tikoba bisi kinakolera bwesesemeyu Diana aracha nande manye kwirana Mwanchito muligeria nchengo cha kanomugano go ichania mono kurase gazeti ya Daily Nation urase page ya gatatu ase familia yemo yale kwirana gucia sechinsemo cha America se bakoleto bomenye bwabo bari kwirana kitalikinye kurende bakanyora umubasukano bwipara ngo tukomanyigwanga umusubati oyo no mugaka nigo basiretie abana babo batatu abona baraba iboli mano Mwanchito muligeria abana batatu nigo tukomanyigwanga nigo banyarete bakogenda se enyomba ya teganyeruke children's home enyomba y'abana balia batabwati abayiboli n'abana bali okonyoranga nigo barase nyomba bakunyara barendwa eyo arashinsemo cha Bungoma na nimba tokomanyigwa musubati yokurukwa nga Wangui Ndirangu nigo alenge no mugako Kristoba uyibago konyana nere kwenekia buna abana bwekera bakira sense ya Kenya ko babale bako batalira nabego banyara baguchingira Christmas na barbo Mwanchito muligeria babo kababa kogenda shinsemo cha Bungoma kulendekera balengasi sabali yabo litukolya Jumapili elyo lichitali kinye nigo banyore tumubasikono gwe parasti nsemo cha Gilgil asomo chona kuru na stokumanyigwa nga driver elyo yabagole tyasigali banyare tibagukombonya ali kubabogolya abayiboli babo nigo balengase ebirogo bya mayiga byo driver nabayiga abana babo kabamagiga yabo Mwanchito muligeria kulende nigo egali yanyaltige kubatuome ywere lori elienene ikabage kubatuma bakanyara bagosiria abana babo bonsi batatu kolende umwana umutangani nigasirete gagwoyole emyaka 14 nabayigo mu murondo kuri ku Cairo akabaga konyora chingoma chintindi bakaba bakolentwa asomo cyo Nairobi konyora bwenya no moiseke uyole ngo moiseke bwikanera kalentwa asomo cyo Nairobi anyarega konyora bwenya kolende chitariki 16 bakaba bagwakirwe simena kumanyigwa buna moseko yo sirio buguma bwabo ase amatuko 12 bakaba bagusiria abantu babo litsuke limo bakaba bagusiria omwana wabo Mwanchito muligeria bayiboli bagatigara batabwati abana kulende wetera asogwanchirana nabego wetera aschinkwana chiabo nigo bagoteba nga banchiranire abana abanyale bago tugutwali tukolya lero babe criminated aiga somo chyo Nairobi chinsemo chia Karioko lakini ayonsi nigaba kago kolekana gosemero bire yonsi nigo yabo kolekana chinsemo chia ICC mochona omocho Mombasa Mwanchito muligeria no mugani obugo ichana sana kigara kwenye ba yariganirie gochikoira na somo chyo America osense America kulende bagatebatika ba ike children's home hane no chebuna banyartu bakonyoro mubasikono weparo Mwanchito muligeria no mugano obugo ichania na ninga itetigana uyo minto innocent aragenderera megano urese gazeti ya The Standard page ya kabirengo kwa nabarengo murayi bwense gwetera bona se wizara y'Ikisemino banyarako bakurugo chika nk'abana bonsi ipi bali bakogenda ase grade ye 10 banyarako bakwirana ase school niga bateba gwikira boniga nigo banyarako bakuru kibese guciororo na umuwaziri nigatebire babekire timu yo kikobage kolgerera nk'abana banyarako bakwirana serikali bono nigo yanyarako bagegotebya bali mu abanene gwanchira abana bose ase school ekyo ase obuwango na kegima ndas batebire nga onde bwensi uranyala ko bakwira ni gugo chinka asikiri otebekana ngatabwati school fees nebi namagani ali school niko bone ukikobage koleto mu cyando gukiasa bali mwabone mwancu muligere ligo ikira bone ngana bogonyara ko bago kuligere linago soma abana batakire kogenda asiji school ekyo niko batakire ko ba umubaro bwe emiliyoni yamo chiribu chimisato nabo bente gwika asibone go mwancu muligere asibagale batebanga abana banyara ko bakolikigwa tibarayikira na bonsipi kulendo mwancu muligere bono ogo chiko kukwarwe tune wizara y'Ikisemi weteraso mu waziri Julius Ogamba nako umwancu muligere likobekira ase gazeti nabo gasomera CPG ya kabire na koranga ninki kelkero rototete koligerelia Diana nakwanera igoro ya amateye mu yasireti abana baye batatu kera bacita sense ya Kenya sikiri gurukunga ni taro
obotali kaiga ngukwana balese page ya The Standard page ya gataba nga tourist dies swakale oteba maigaye para juti aliko baga kuiruka nero ekanyara ko bage korukuru asembe akanyara ko baga sirba oteba mu kwano yo oromo mu iboru bwense ya France niganya ko baga para juti ya ekanyara ko bage koira nanse akagu negento kirire takanyara ko baga go ko monchu muligeri ni oteba nga ogokukwaye nigo kwabete ase ekera alingetaro imense ya Kenya nabwo somera nigabwa temya kemero ngene na kenda asbago kwa no mugano yo na amwanchu mulile spakale goteba nga mwaka w'ikirubere na 2013 county government yeseme yo asalenge ilge mara kweti nigo kwanya yateneniri ugotumeka w'iki pilot chiparachute chigurunga pilots glide asenseme yo igona bwo somera na kilibate nga nigo ya baburi tuyende ikuru kwesigino yokoranga kayachire chiparachute chirende mu basabo chitumeka aina yuale ase gazeti yo ye gazeti ya The Standard ibechi yakabere gukwanerera abachorwa bari banyatwa babako chorwa iri bachikoba bakoira mabaga yoko baba na chebina se kigambero kiliye kurunga ya Court of Appeal igati yabo nindo chega iga ne nkatwa kigeni yo kabere mu wakili bo murayibwense ya Kenya nindo cho yo kabere umo tenelibwe kyombegia IBC ngake ya mukurunga Isaac Mohamed Isaac mwanchu mulige nabogonyara Isaac Hassan nabogonyara kabaga korra bali banyartuka bakwa libaga bakanyara kababa malieta basoki bune kyombegunga Judicial Service Commission me tigandara ya soma sobwango bali banyartuka baga choro nindo chekatwa kigen nindo chega iga Paul Lillian Brown Murungi Johnson Okodho Kelo na abande abanke mwanchu mulige ligati yabona Isaac Hassan yo kabeire umunyakirogo bw'ekyombegia IBC asenga kiyamo niko bona banyara ko bakogenda bosio bw'ekyombegia gya JSCC bakajara ko bagokorerwa kirikuru kwa okoboli wa mabolyo no mwelyo bono banyara ko bagosokirwa bange niko balinge kurigererirwa embwa yabekera balinga abisi abande bali kuba bakoboligwa chando yabo batwalete ili aliko tebekano yo bututukanu sechinga kichinde bali otebanga nonyene nibo niko yasiretekera balinge chiabisi kulinde bona malieta yo asoki wo mwanchu mulili nabo gwesomera page ya kabere ye gazeti ya The Standard na kumanya sobwagale page ya kabere ye gazeti ya The Standard umugano nororo oyo kerango chiko gotebye kera kali rito koirana nande muswatio yo monindo chega iga uikigu bosibwe kigambero nandega atebete nga chikobaga gotigara secera so guita muswatio mwe chisiringi 10 teto mochando ya Wanjito murigiria ka tugukwanira ayali sigazeti ya Today Nation page ya kabere yo kwanira mu review shabu no gende tukorento bututu kanwase mo roiro yomo akwe murunganya sagote babunani gachita sinyagitari agatebya abanyagitari banyale bakomokonyo munyagitari yo makanyaraga kumulikira roboti anyaraga kwenda kubarwa korinde abanyagitari ya umunyagitari onde akamutebya gwika abanyagitari babere banyale bagwa proof okogenda kwa yasoko barwa sakubolya nga oyoyo moti mu mwamine tigose nobo gwene motamaiti naboko bwatu kwa kolenda abanyagitari abinigo bamotebiti no nyembaro butu bamaiti no murubiriyo shagokora nabego ningo baraganye omurubiriyo Social Health Authority unyari ko gweswania unyari ko kubwatu ko bokonyi gochiasare umanchito murgeria negento gyo gochania kero murubiriyo yogende tukorente gututukana downstairs kusiasa abarwaire nabego esomera sobwagale ase gazeti ya Today Nation page ya kabere goyirego kase page ya gatatu asibono Winodinga ojore omo wimerepe county ya Kisumu esokrie na kubwatisia omwana Raila Amolo Odinga Rosso Odinga mwanchito murigere Ruto Odinga ojore omo wimerepe county ya Kisumu nigo bone sokrie na ko mubwatisia Winodinga ase atebire buna tibarigo chiwanchira okubwatira nawe kiamakiria kya ODM no muraibense ya Kenya asa atebire buna nigo bachire bwango kurene nigo bagane irikuganya kego baratwara chinkwana batwara kwigwana bamanye kumanyanga nkakibako genda kubwatira no muraibense ya Kenya anchito muriyerea nabogwe somera se gazeti ya Today Nation page ya gatano na kabere ase Ruto Odinga akanira batebanga ere niga kubwatisia Winnie Odinga nande hochukubwatira no muraibense ya Kenya ere taranchirana ne amate ni naroche ni chingwana korete nigeta senia kemo ikyo asabeta kubuligwa mangana mange igoro ye amate yabo ikurunga The Odinga family nabo igo
bakanyara kwa bago kwanire binte binke nabo kunyara kwa bago somerese gazeti ya The Daily Nation page yu Diana agatebire nabo kunyara kwa bago kuligereri na kumanyanga ninki kelikeroro eliyo nyara kwa bago kumanya senchira yoboikerano indoche page ya gatano limase gazeti ya The Standard ngo kwana bale igoro yali babegeteli tukolie igoro yekiliyo tebekananga ogususurwa n'abanyanyimbo echiamate chinde nigo chigendete kuganya obwene bwabo kurwa ase bigambiro ni bateba ebigambiro nigo bigendete kominyokania koranga byanyare kwa babikuru chinachi kiranyare kwa bachikuru obwene guchia ase bali banyare kwa bakwenyora so muchandombo wokunyara kwa bakonyora chinkoma chintindi nabande gusiri ubwima bwabo kwetera ase o chinguru chinyinge abanyanyimbo babere bagotumeka ase kili mwanchu muligeli bagateba ase bono babeketa maiso ase kyombegeli getenete abanyanyimbo yikorunga aipoa mwanchu muligeli kiyo yikorunga Independent Police Oversight Authority iyo nyara kwa bage kuligeli nga kyabanyanyimbo embwe yabe kwa ekera bakonyara kwa bagokora obokoreri bwabo ochia saba na inchu mwanchu muligeli gatiye bina biri bigendete kuligeli gwa ne kati kilikia omongwano yomo okurukunga Rex Masai uyo ndokurukuga iga omoni bwechi mask ulio nyali tukabago itwa mwaka ulio itete ogurunga Bonvas Kariuki nabo igo mwanchu muligeli mbabugate kinakia omongwano nde okurukunga Albert Mondi Ojuang aigati yabande abanyanyimbo bali bakubwatanirwa n'amalieta babe likirega iganindo cyo mu constable mu nyanyimbo yo mugurunga Cleans Baraza nigo mwanchu muligeli batete kuligerelinga ngikelikira chikobage kukorekana gochias bali nande boigo bairaniri ensa na kuligereli yakero umwano kurukunga baby Samantha Pendo neranya tukabaga gosiri bwima bwaya mwanchu muligeli nabo kunyara kwabago kuligereli iganga kibaka babago kwana mamo mwabo umwano ule kurukunga Samantha Pendo yonya tukabaga gosiri bwima bwaya kera yokorobekana kuarenge gutanchira na machibu yo bocholi bubura ibwense mwanchu muligeli nabo nginago tebanga abanyanyimbo baitete umwanone nigo bono igabagendete komenya bugima bwabo inche nigo ngendete konyora umuchando nigo bagendete kuragiri chiamate chiabo kurende na chiri bosi bwibigambiro na tindanyara kabagin konyoro bwene mwanchu muligeli nande nabo kunyara kabagwe somero re chiamate chindi na chocho ase chinyara kabachigo kwanera asenchira yabo yabene nindo cyo mu Inspector General wabanyanyimbo lyo kurunga Douglas Kanja niganyara kabagatebanga nigo banyara kabago chakyo bunengi bwegati na koranga babanyere bakubwaterana nekyombekia aipoil koranga abanyanyimbo bali babwatenetiwe no boitie boli bwaba Kenya bubanya tukaba usiri mu bwabo banyara kwa bakonyoro obwe no mwanchu muligenda bonyara kwa somera ACPG agatana limo nakomanya oroboti rwa senchiro bikana ngo genda ACPG agatana limo na nontigarete nindo chega iga umunyakirogo bwekyombekeliye kurugunga kyokoligerelia mangana yo guikiranirwa kwe roboti rwa Nadiko Agnes Zani kokwanerale ebitango babere bagwetera sakale goteba nga maiga yoko bekwa service libanyara kwa bakoranga chi agenda go sebinto biriko mibale kwa bakoranga byanyara kwa bigo ikiranirwa bibanyara tukabago twara no yo libono nyagosira omusikera ila Molo Odinga no murayibwense William Ruto nigo committee yatebire okuburugwe chibese nigo kwairere bataranyara kwa bago ikiranibiri batebete gubinyara kwa bigo kolekana umunchu muligeli nabo nyara kwa bago somagaiga egati yabo ibinto biri bateba nigo banyara kwa bakonyora egento gebetebekana obokende sukurwa ACABC yolio tenete obokoreri bwa abakenya ukurunga Felix Kosgei aswate bachinga kichinyinge nigo banyara kwa bakonyora ebitango na nigo bono igo mwanchu muligeli committee yesokiri na batebanga nonya no bwene bwa mwanya bantu ne byombe binde nigo byanyarte kwa bikwerusia kurende bagateba nigo batageteba genda sobwango na koranga chi agenda chi komiti nyare kwa bachiko ikira nigo mwanchu muligeli nabo nyara kwa bagosoma oroboti oruo na namono nyara kwa bagokora committee yunga kianyarte kwa bagekurwa okwirene likwabo kotranyori clip kyabo na makero kina batoke beka asembeo wono kara twasomire nyenche kamineyo manye ukubuli Diana iga ODM igega teba igetagete kogenda bosio party ni numurayibyense ekera bari go chaka esabari eyo gusabusana amaboko broad based tigatoiro get the last handshake yo mwaka Raila Amolo Odinga ebinte bikomine ibatebete bikiraniwe wetera soroboti rwa Nadiko bakabeke committee umurayibyense William Ruto nabo igonya gusira Raila Amolo Odinga committee yatebire terekirani kende gionse kubwatekana nuko boruche bese ODM is in picture kogenda bosio which gwikirani kubwatana nekiama gya UDA bachikorigyo burayibwense onye bintu 12 babegete bosio mbabikiranite where is this agreement coming from eneli boli nche goboli buna innocent
ukubwata nukulende ko kagenda busige kare binte binabya takiri gwikira nigo egati yabo no koranga abanyanyimbo bali bakorete ebikoro biri byo ubuiti babekiru byara ubugima bw'abakenya bwanyare ko bukwera nigunse banyare ko bakanyole ndeguru nga electoral justice ubwasi uri bwo gukora chikura na ebintu binde binge inandoro cyo munyakirogo gagotebanga ntuntu bwati kibese kurwa so abisi mitinye 5 na bategererete bakubuka bayikobisi banyoranga komite tebugati kibese chiko bakonya no facilitation yo ikaranza iko maneno nchitigande bengo murigerie saguri batebirege kase gazeti ya The Daily Nation igoro ya 10 point agenda yo no se gazeti ya The Daily Nation page ya 5 na 2 ndo chegega public participation ne karo Roma chito murigerie sebona ba 90 bawo chikwena ne birengero byabo esa uriyo mito ino Santiago tebirigoro yo mugano yo tiganda kumanyia chitariki chiri kibekire chigo chiko kolerwa public participation ngara to kwanira public participation no manchito murigeria nigo to kwanira abananchi kwewali bagario kwena ebirengerero ase gazeti ya The Daily Nation ndo chiga igo mutinyo kabe stariki ibere nigo bawo kwenda sensemo chiria cha coastal counties asbawo chigo kwana na abananchi banyare bakwenda ne ebirengerero byabo chitalikinye nigo bakwenda se county ya Siaya, Homa Bay, Migori, Kisumu ne county gago county chona chibakogenda mutinyo February manchito muri tariki 5 nigo bakogenda se county ya Nyamira ne county ya Kisii igabantu baito megore county ya Kisii ne county ya Nyamira ne tariki renga chitariki 5 nalibago chogo chabaye mu kiberengera libyo byaba 90 ose okubwatira no kungo chikobororo elio bayemanye kogenda se ebunge banyale bagokwanira omwanchito muligira igo agreement itirwa koru onye public participation tirakoru na se tariki 5 nemo nigo bagochikolera sinsemo chi county ya Busia, Bungoma, Vihiga na Kakamega tariki 5 na ibere chi county cha North Rift County sejichire Uasin Gishu, Nandi, Elgeyo Marakwet, Trans Nzoia na by West Pokot na Turkana tariki Kianda, Nakuru, Kericho, Bomet, Baringo, Kajiado na Narok tariki 10 Nyeri, Nyandarua, Kirinyaga, Murang'a, Laikipia, Kiambu Madodo tariki 12 Meru, Embu, Tharaka Nithi, Isiolo na Baigo Marsabit Februari muti tariki 14 niyo chokole kana sinsemo cha Machakos, Kitui, Makueni na Baigo chitariki chomo elio emerongebere na isato nigo barabe asinsemo chiria cha Mandera, Garissa na Wajir na Baigo chitariki isano na isato emerongebere na isano manchito muligeria ngosaba kwa berana chichire chomo elio abamenyi be county ya Nairobi mbabe bagusangiririe birengero byabo osokubwatira no kungo chikoborro rende okoigwano kugotara bekwese higonga kurwase county ya Kisii ne county ya Nyamira nabatayine kitariki 5 abamenyi be chi county chichinde go saso mugusiole nabego chitariki ya merongebere na 5 25 no barase county ya Nairobi banyare bagusangiria ebirengero no nyegati aba raiba kanire ngaigando chedwin sfina ngadi freyo sosi barabwe bakane tigoro ya 10 point agenda yo asbabo tebanga tibari gwanchira na richikelion ndibwatiri nabegoni igolire misinterpreted tarabwati kwa century aben to kwa na igoro yeli chiko bosio bweke gambero buna litwa gotebye kiama kia Aman National Coalition wono ekyo kiarekoragwa no yoro mu waziri bwamangane chise chese konando mu oyo teneta waziri Musalia Mudavadi nigo gegetigo bosio bweke gambero asikia nyere ko bage ko ba asamatuka mange na litukulie goro Bahati wa Munye mu na chebina nigarwete enachi gotebanga okoru ogosie kwa gose o kiamekyo niga kyanya tukabage gosie kwa se chinjira chitabwenerati na ndeni go cabinet amachikalia abekire na obotenelibwo byama mwancho muligeri kinekyo nigo kyanya tukabage go kwanerwa ase ekegambero sana n'ono banya tukabaga tebanga chinga kiamekyo nyal tukabage kurusi go tibabwate tirichiko nabo igaswa tebanga kubwatekana ne chiroboti cherwete gose chirecord cherwete kurwa asumuna chi kurwa se LBC yumuliki bwe byama nige koroginge kiamekyo nigo Kenya tukoba gegokora eke birengero bya byogosie kwa sobwango bagata mwanchu mulilinga nigo badya tukoba go ikaranse ngende kurunga National Delegates Congress chitaliki sana ibero mwaka bw'ikiri 2025 ino lingo mutinyo kabere nande bagatebanga ekara ikaranse chinga kiechyo ebateba a notice yo chikoba babo kwanera igoro yoko sie kugwikia mekyo nigo yarwetu ase chinga kichinga mono igegento bagatebanga ikiamekyo nigo Kenya tukobage kubunwa
ase okubuna lichiko kiama gikabunwa nagero gikabuna lichiko kiame gikebunire gikabuna lichiko igora bo somera ra igadi docho mungwano korukunga Steve Mutoro nigagoteba oyu nyarituko bagobwata nigune kine kyagoteba nga enchira kya nyarituko bagikobunwa nigo yarenge enchira yobotutukanu kiama kiamani National Coalition moyokere kiabokiwe abaigando chigaiga kunyitura kwanira kiama kia Jubilee lakini ngwage kwanira se amaya Jubilee nokera he lakini ndo taraenda se kiama kia Jubilee ndo chigaiga omwana wa Raila Amolo Odinga Wino Odinga nigo bona igatia bari kurwastin semo chia Nairobi bamobolira anyareka wesokia anyareka goterenda abasae asamangana y'abasae nigo bamotebirie nga atabase kwebisa aisoke atenira mangana y'abasae kyara no eno mo Raila Amolo Odinga uyibono nyagusya nigalenge delegate nere tigesoke ochasi semo cha Nairobi aligie kirogo asinsemo usaliye kirogo ya Central Management Committee asiara nyare kobe delegate na ndanyare kago tenira abasae ndoche negati y'abasae gaiga anyarega gukwanira mangana y'abasae mwanchito mugere nabo gwesomera subagale kolendinda chuta yo minto Innocent atara gotebigori yekiame kya ODM aigando chira moncho lia betika okolekana litsuko lia igoro aigando che Jeremiah Kioni nere bono nando Romo Konyi bono tige ntondo chigega bakuboli curiously nigo tubwate aba deputy babere ntobwate mo deputy omonene no mo deputy omoke gusina benga buneki amakia ODM tubwate co deputy party leaders korene tigo yo minto Innocent ara tuteyo manchito moliyeria korende gaiganindo che Vincent Mogaka Kemosi negati abali abanyarite bagochorwa Innocent karatuira subukane mugado yobono lintu watagarara buna bate abuburayo bwakoretwe shake up yakore twasekia magia Jubilee murayibwense oyo kabere murayibwense lintunde yakane omoske Uhuru Kenyatta buna banyarite bagakora mawinchoreri gaiga kiamekyo mwancho muri nabo kunyara ko gukirigererio musani oyo mukuru bakabere nera sekia makia TNA oyo kurukwa nga Ole Kenta nigo bono banyariko bako mwali bagalio chikoba umurikyo manene bw'ikiamekyo aswanyariko bagoteba igaiga nga kubatekana no mu tatibwa mangana siasa nigagoteba nga nigo baligeretie segesa kugekuruku kyaba Masai ikiaberege gutwaro bwa matebo kororekana ko ba asobwange no murayibwense Dr. Memini mu murayibwense mukuru Uhuru Kenyatta inenchira ya moyo chikoba bakoranga banyariko bakogenda busio egati ya moncholiria ndakorekana tasekiamekyo nelikurusi burayi kurwase Jeremiah Kioni abande bagoteba inoko ekiama gende kurukunga face value yani go chikobage gotwara chinguru chingiya go chia sabantu nakoranga ekiameke nigo kenyara koba gekogenda asabantu bonsi gona bogo nyara koba ko gwesomera senseme yuntagete kwa numugano gete tumanye kogenda umutimoko page ya The Standard ase section nigo senseme libagoroganga yobo ncholeria page ya gata 15 narimo musubati okurukunga Margaret Nyakango igale omo controller of budget injira togotumeke budget nyumba bu abe sorry bado nyumba mwaneka ingi sengo gorandi chumbire kibiti na atagete ko boli gosono bwata mo control of budget na injira bado nije Innocent am the control na yo we control bono dugorate gutulenge kingeri ko nyare kana lirio tagete ore excited yo bwata siringi 200 otete ko gore enyama watabunga yaya mwana omate tabwate karatasi yo kwende school abo control of budget Margaret Nyakango kwanire gaiga atabo murayibwense murobelio yebwo koira ense Singapore asenchire bweka ine buno muri olio Singapore agateba gakieba eba pi ago ngiye agateba eba litangani agateba niganyara ko agateba nga ense ya Kenya gwikira bono iga tebuatie igende gikorokwa chibes chisaine kiranyara ko bachiko chiko konye mirobeli gwikirana na ndege nta orokiri ekororekana nga umurayibwense gaikaranste mbarabareria nabana inchi bara total disconnect nabana inchi na kumanyanga ngikelikebwe netego korekana sobwango iga nigagateba ense ya Kenya ni yetigarite koba puppet puppet ya International Monetary Fund IMF aswagenda takuligera linga kiense yakogenda go ndabusi niga yakwane taya
ase ekiumbekeria abakori biashara ebinene ase nseme kurunga macro fiscal analytic snapshot asanya tukobaga kwanera ase skuru ye kurunga the Institute of Public Finance asanya tukobaga tebanga gwikira bono iga amagani yaba Kenya taraikiranigwa eba Singapore lakini rĩ naraigwĩte nonye nasichinkwana agotebanga kero tugocokera chinsemo kero tugukwanira chinsemo cha Singapore tika turakwanira matuka yikiria itane ikiye tororenkia abana inchi bari kurira mono ne fees tuma kwiboria ngankwenda turi Singapore muraina chitaka mwanga Singapore ngogenda turi na ndegoro na rwetaga teba abana bagenda liboli dia manyago chichagaiga murwaneri bwe kirogo ky'uburayi bwese okurukunga David Maraga gwetera ase evuguvugu yaye kurunga United Green Movement ikine kiombe kiaye unande kiama kiaye igagoteba iga abana baragenda school abanyagitari nigo bari umugiro onye uchumi yense ya Kenya gego kolibiya ngiye kwara tugutwara umucando yo kinege utoire tugogendera umutimoko tukoirana ningotebi ngakibutangula bono igate birenga bali basokia chikura jiri chia maoni kurwa sensemo ya Bungoma niko basirete bamanyeti egento kegenda ta Bungoma na romanyete achumuligeli tagenda umutimoko Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kende gyonsiguro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umugusi. Tukuligereria lingana ligoteba Ensoko ya Masisinia na Pastor Nixon Matara. Cast tie burdens upon who? The Lord. Ekere toko mosemenya sai ekatone chinchera cyo Nyasaye no konyora kulenga kya abantu ba Nyasaye okonene awurawotebanga njena wene kuno ikarasta ngwa wene takipi oyesa yali tukulejwa mos chinsa isano na mwichamu baso gweka chinsa isano na ibere ichamu baso baka oje great controversy ye esegi yenene bakase chingoko ekabase chiombe ekaba bakase ese yasi buwenya role kumetinga wa ime Ensoko TV oje gusaba kubolenga gusaba kuligwa saba ditwa chikoro murwire baramye mwacho kanie ebago tebango yogose como elio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete Ensoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia
umurobiri nigo ndaorete amuna basomba banyasaye abwa Australia ko batukwegera ringa nasobwagare nantalia yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare koba tukurwa ayankira rituko rye sabato rye abandi bagotebanga Jumamosi abandi batebanga Saturday chinsa komirebere chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora ncho murisyo ngaga n'abasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Omukubyo neritwo abagenwa abange kurwa chikansa ao bakumirana na komotogia omonene wetera amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imega taseni gen Soko TV tuchikumirana kera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imega taseni gen Soko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Eye ni Soko TV, uboroso bw'umugusi. Mwanchito Murigeria nigo tuwanyareto kwirana na tugendete gusanga sense moye gaseti tuwanyareto kumanye gati yari tugendete gusanga nago kumanya bunagendete kwitega kurwa sense meriye gazeti na ndega gazeti ya nao te inabwata Soko kwane nigo yaringe gazeti ya Today Nation na arakumanyirie gati yari agendete gwateka kurenene chigakishinena n'ukora kwirase ekigambiro gya judiciary igetenete na Judicial Service Commission ikibono gya tebirenga aba advisor ose bali abakonyara bagokonyo murayibwense asakobeke mirobiro bya nabigo egati yokomwa advice tigante ba advice kumukwanira nabigo kumusirasi chinkwana nigo bono bagotebanga ogochoro kwabo aho bali 15 nigo gutakoretwa century rengi yo Mwanchito Murigeria nigo tukumanyirwa se gazeti ya Today Nation page ya 5 na 3 nga 15 abo appointment yabo tiyabwa titirichi koliye kigambero bagoteba nga it's unconstitutional na nekero maitinga unconstitutional richi kondere tabeteri kubwatwa Mwanchito Murigeria asiba yabono ekigambero kyabereke gotenenyo gwakano kwabo gwechibese chomutinyo nga tibari gochigwakana tibari gochikonyara bagwaka mu Mwanchito Murigeria amalietabo no aregaiga nabakonyara gingo yasomera abu bunabanya tibagochorwa naboigo bako konyo murayibwense akorokwanga Justice Hedwig Ongudi naboigo Justice Ndumanderi Justice Lineti Mumo Justice Chacha Muita Lucy Muhaki naboigo Samson Odhiambo Rachel Chepkoech Kigeni Katwa Radido Kio Mr. Murungi Kairaria naboigo naruchomo usio yo moga igo Mwanchito Murigeria nerintara ikera awotebanga Isaac Hassan Paul Lilan Munyao Sila Johnson Okoti naboigo Bayan Ongaya aibonega tia baria banyarete bono ekigambiro kyabotebanga ati babwate tichiko lidia yaganeri kubwatwa bamaneko aba advice abo murayibwense ande noroche asumugano yo minto Innocent ago chikotomanyerero negatie ye ebintu biri bagotebanga headaches mutu obere go komwati murayibwense ya Kenya kyagere kigambiro bono nigo kere asama bokae ibintu bire bitarayikiranirwa nande getagete banyare bawikirani yo Mwanchito Murigeria wikirendo yo minto Innocent nanyari kagotebya naboigo gaigando chibagotebanga reforms kuikachinyari chigokolekana igo kwaigurenga tibari go chikonyara bagwakanwa korende kigambiro nigo gyatirenire ogwakana kwabo Mwanchito Murigeria gokoira sig page ya 10 nigo gokwanera igoro yokogenda eskuru
osogo ikerana ase chisemi kwa borokiwa bali aba senior secondary habunande bakoreta amatemo alia grade 9 bono bakorkwanga aborokiwa ba grade 10 nigo bono batwararire abaiboli abange banyale bagwesokya nagoteba bunati bari kunyara bagwekonya usiti bari kunyara bagwikirania enibo gose fisi eri banyate bagusabwa negati y'искuru abange babo nigo batarekirana ase skuru akini tukomanywa ase gazeti ya Today Nation nga 90% banyale bagwikirana ase cy'skuru cyabo na 10% na banyale bagotigara ase cy'inyumba igo manchito murigere karto kwa 90% bakiranira ase cy'skuru 10% na banga no mwana yomo ejo ningana yo cyane otanyaraga wikirana ase skuru lakini ndase gazeti ya Today Nation nga otebango muraibensi ya Kenya na betika gotebya aba chief abarabagambi banyare bagwete nyomba se byoro banyare bakonyora abana bari batarikirana ase skuru banyare bawikirana ase skuru cyabo naga igandoche ebagotebanga muraibensa otebanga bagende na batabwati chi uniform bagende ne chi uniform kiri banyate bakorona kiro cyo junior secondary mako muiboli onyore tibese ago chikonyoraga kumugolire uniform ya senior secondary naga gotebanga bonsi tibaba sekoli nwago swasi skuru ne baba iboli tibabwati kibese manje tomagiri ntonta maitinga abarimu ababanene barabu bakigwanchira nalenda borokiwa abanyari bago swasi skuru tumanyiri kurasiga ti skuru korona ne chisemo chia kajiado bagotebanga aborokiwa wetania aborokiwa 8% tibaranya bawikirana ase skuru maitigo semba chikunyara bawikirana ase skuru echo lakini ndo chegaiga muraibense ya Kenya tebiringana ubwatu kirega tichibesira chikunyara chiko konya asobo koleri wechi skuru nabego gosira chiskuru asaba igondo chegaiga omuwaziri wechisemi Julius Sogamba nena gukwanera igoro yo kubwatu kwa kwibitabu bya grade 10 asebone bitabu ya bwatu kirgo cha chiskuru nabo igoni gabana babire bagocha gusanga igitabu ekemo mbakari tukoririe ibitabu biranyare bikobwato kwa byonsi ubase chiskuru urenchera mu manchito marigere gusira chisemi kuri nabo kwanyara umugano y'asobogare ase gazeti ya Today Nation page 10 ole muna omwaziri wechisemi agukwanira igoro yaborokiwa guswa chiskuru ebitabu kubwato kwa nabo igomra ibensi ya Kenya bunatebira borokiwa bonsi banyara bawikirana ase chiskuru nonyino yo maturi gotikara asenka yaye peji ya ikomi ya gazeti ya The Standard bakale gukwanira igoro yawe tangula bunakanire chikura chia maoni chia nyara kwa chiko soki una korokinga mugabana bwe county ya Trans Nzoia George Natembeya nigabwate okumanyekana okonene nande nigakubwatigwa nabantu kurwa senseme yu ya Bungoma na aisegesa ku Kyabaluya mwanchu muligeli nigo bakale gotebanga wetangula nigakwanira gotebanga bosi ubwechikura cyo mwaka bwechiri bubembere 2023 chirububere 32 nigateba maiga yokubwaterana numurai bwense bono iga William Ruto na ndachiko bagako mokonya konyoli ntunde aya kabiro mwaka w'ikirube 2022 president iga chikuru kugwetangula aya asabata ngati manyeti asaba kurusiye birengerelie bi abandi bayikaransanse barosi ibintu byabo iga goteba ibi nebintu bitanyarekane nandere bunarigereti go kibosyo egesa kwekyo kia abaluya bantu bagwikaransanse bachakwerosera ibintu kurwa se boardroom abalende innocent na to kwanera abaluya ritskori gorona aratigerete chinkwana chia Moses Wetangula nari gukwana negati yegeta Senegal igagotebanga igataite county ya Bungoma na Kakamega chibe city lakini sekoligerelia Wetangula kwa ni bintu bingi sana atebete ikige kabwa tabone gikuru kyomono gelibwe bunge ikene kie kirugo ekenene na andi bona atagete ko gende step kire busyo igota kuru bu bunge aminta kuru mu speaker aira nachikurigyo bugabana gosobo gose igobona goteba anenda biwango bingine bona goteba biwango bigoro ibiwango bigoro igobona arabo mu waziri gosabu muraibwense gosomo konyu bu muraibwense yakwa nege ntekemo yani is just imagining egero gotebunga tokoba takwira nabo mo senator because narabeto mo senator Bungoma igobona bali bakuriye we senator genda kurigi musa mini moske mudava ditali na acha na baro use kurige liga igachikuriye chichi akarutu cha maone nigo cha mubegete Wetangula se libaga lya kane asabwate okumanyekana gwechikura chi 29 asemia
umungwano yotangaine na ndoro mugabana bwe county ya Trans Nzoia okurukunga natembea nigatangaina seli bagalitangani asbagotebanga 50 asemia nigo bagoteba nera bono iga bakumanya muno monogeri bwegesa kwikyo boigo oyo kubwatiria kabere Musalia Mudavadi ase 32 asemia umuseneta bwe county ya Nairobi Edwin Sifuna boyo gatatu asabwa to kumanyekana gwe 30 asemia 30 neye masemia alafu kwa makonyora wetangulo kirega kijana wa Malwa nera no arabu asibali bakotebekana ko babara ikurwa SSM yugo mwanchu muligili na bwo somere CPG 10 yororenga gwetangula nga kiakani chikule chichia maoni era goteba kazi upuzi tali bintu biri aratebigu abuga tianchira nenga na obirego mwana no renge CPG akabere liko tutaranda sumutimo kona gotengo gotebya gorenge igoro yomosubati obekire byara ore asejera bono niga takakogenda bosio aseke gambero gikurunga court of appeal satagete kurwa ogosaba kondelie kina kiaye kinyara ko bage kuligereri guniga sibetu obugima se obugima bwaye goseki kifungu kia maisha niga batebekana amoitete umuise ko mwabo uyu bwate myaka 5 se jigo batekana ne jesiringe komi nande use kuligerera iga bono abana chibina Mohamed Warisame John Mativo na boigo Paul Gashoka nigo baikana stase kigambero gego kialengase kigambero kia Nakuru abanya tukabagatebanga Esther Wambui niganya tukabaguita musubati umwabo ase liororo chiribe nande egente gatebekana nga umwana uyu nigare ngomoke tari konyara kabagagwe konya musubati onaga iteto umwana esenje chisiringi 10 abana ko bakire duka rende gaki abakomocha atebo mwana uyo gatumetwa chikoro mochere mwana 5 years innocent ngakete na inchiri moninde ininyoreta kamwana kandi amalibana arenga inchiraiga ngagia chikwa sana ngamabolingi uko ligia samalibana barenga ngemyaka 13 iga akamera antebie paundi natugutaga ngamoteye paunero ko libia malibe metoko ndota imama imepotea sinyanyare guchikogora ande imama agagontandika bole ngagitenga bible baito na barombaga niri batwara understanding abana ntuliko ba defend too much lakini kera chia sire chinga kichinde bintu mbire bitali bwati control umwana onye tali mokora chinga kichinde abo gwanchirana lakini no monto manene ngututaye bono tuliko tukuta wechikuruzuda tukurustisi imyo mubuko ira kwabega tebesimi kwale ngenero ayo mutagero wita bono muswati oyoroche gasibire kifungo kia maisha ngomwana atukuteje chisiringi komichwale komentera niko goro mochere ntigante benga na mochete na bible ngo chabali pa na bwate bati agendete kuli mochere ne na maene tikini rende naboko nyoranga na bwate asira lakini rende oyo mwanchito moligeria nchege ntonda gotebi nabiko nyarikana mwa gosanire na tatu mwabo mwana tako bekasira ya gaso mwana kiagera naye kero kugenda koenda seke gambiro sekero gusibwa na rote bwati mogo konde wensi kono mwanchito moligeria aigando chinaro innocent ndubwate omugano DJ Brown Skin ngakigeto mugaka nare aso mtandao twaroche omongino yari kunywe sumo kabaga komole code akamotiga akanyu egando chinero ekina kyaye bagotebanga kyabire cleared okay Wanjito mugera bwo somera mugano ya gazeti ya The Daily Nation page 12 kageto mugano yonkwa yoroche kerolenga sumtandao kinirende gaigando chinge kina kyaye kyabire cleared rende nonye oligerete omwanchoe takonyesu mugoika kusiribo kumabwaye go mwancho muri na bwo somere megane URS gazeti echichonsi ipi twagotebiri ntagete tosose chikatuni sencha bagani baito baikira SSM ya kabiri bagani itu ikira SSM ya kabiri ya studio I think rero tugutware ndruche gaiga ndruche gabo guritie sling tutete kumanyekia magia Jubilee yakoreta maunchuriri meroveli eroro ningi kelikegendrete na bosibu aya bwo bocholi obwo mwaka bwikiri 2022 arushingo ndabare mashinani kote bale nkogenda bali mashinani kulikia ngaki mashinani igrounding akikere United Opposition yemesa yabo ngakie kororekana
nande bari bakuru kwa batiotereri bekiamekyo emeroberi barakane kurigereri guchibosira chikobaga korekana negati yebintu tuchikoba tugukwana asemambi yabono litonyare kwa batokorora ngatwanyare kwa batugukora Diana ntatora arete katuni yago nkona kwiroberi igandigererie yane Jomo njito murigiria gonkogenda direct gochase katuni yane lakini butami go gotebininga egazeti ya Daily Nation nebwate akagazeti kande imegali rero niko bagukwanere go yobogima life mangana ich stress depression na bakonyara ko gwesomeraga igo manchito murigiria ogukwanere bo igo chinyuomo na bakonyara ko gwesomeraga igana gotebyanga egazeti ya kabere nero kolenda se egazeti ya The Daily Nation page 16 nigebwate ga ekatun togotebanga neke ngongino egando che Musalia David nabwate iga umuriro gaiga gotebanga ban your granary granary nakyo ekiage gaiga tocho gya kirete gaiga kiabunikiro mwanchito murigira timetinga nkiki go iteka Innocent racha tebi nande gaiga gotebanga asambete kiage kiaye agatebi gurende bono ngogenda ari asarunge agagia korutacho agagesaria agakora agasoe nyumbi kurugu UDA nande bono irani kugenda kwa magacho ANC build it back and is back and bona abeke gende ikuru kwesimiti ya chake kwa gacha aiga omonto mweto bomenyo taiyo lakini abana chibina na baroba mate build it back kiagache boya ogende busyo ainche se gazeti ya The Standard BG 12 nebwate cartoon ekaligote choices Canada, Greenland, Venezuela, whatever I want I get it. Agoteba kende gions kelinta getego ngo kenyora numuraibwense ya America abwa sata chete na bokoranga timati gosene map gata chete tinta tikolengel because tindo chibo balirita italikende max chia ya sagoteba nabuguritie kiranya gaiga nero kurukunga Mr. Order igobona agotebi chinsechi otebri Canada, Greenland, Venezuela mwarora maduro mabokanale kende gionsi ntagete nigongo kenyora na ndo se kuligiria se gazeti ya The Standard ngo kwanirere nga kinando kubwata niguko yikwali kiwe ase chinse chia Gaza ase bono igomura ibwense ya America Donald Trump na ndale inkulikira yokora ngo murembo ikirani wawe nagaiga ngo tebali Canada, Greenland, Venezuela, whatever I want I get it. Na mind. Whatever I want ikiata giteni ngao kenyora. Biki Young abataba kurwa kigatini kondani. Dennis Onyancha Chombo nonde esta omonerwa kurwa kia machocho bwakire buya no ale imeyo murobeli go kwana tubali naro lire basoire ase kitake cyo mo tata tondo mutimo go twyaligani cyabere cyisa ibere litaka ibere ikibone cyisa kiriya nandonya kwanywete cha cyisa 12 okomenta nande se glass child tugoira nagaiga nenkwana tugukwana Jubilee ne koreta maonjoreri babugata ba Jubilee mbatagete kumanyanga nkikiriya korekana ngura tokonya kubeke gente kia sekirenge nduruche nabuguritie sling atotebinga ngikirike gendete mirobeli neroro rero ngwa tukabali asante sana. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorere bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichiburi yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde Ntubuata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonia
ninchuwenyo regi spare part chie chinguru Sungusia Electronics boigonkoros tole chispika chie kerengo kiguru icho chigutumika asichikanisa nimeiga au tuline sababu yokole talentambe gucha kuligie byombo bunebi tutarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamira gose twakirisi miese namba 0784884484 Sungusia Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye onye kubwateri iborio obosemia gusekero kendi gyonsiguro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira bisite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV uburuso w'umuguse ebago tebango yogose komwelio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete seni kia usigete Ensoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banyasaye abu Australia ko batukwira lingana sobwagale nantali ya yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale ko ba tukurwa ayankira lituko liye sabato liye bande bagotabanga Jumamos abande batabanga Saturday chinsa ikomirebe chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisho ngaga n'abasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni kufanya kazi ugaibuni. Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Chikosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono ensengima nabono nigona yira mbarato asina ko bakingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abwo obachire nkuma ase chigosori au egati abo chinchire cy'abamonyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio obwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imigeteseni kyao kyabene Ensoko TV oboroso obwo mogusi na inche Daniel Omwaga mnabotambe nigo bago Antona Erieta Suarez.
n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Chumurigeli chetre chitaka 11 maiga yechinsaibire asemambia bono murubeli n'Ensoko bwakire na namono tutagete kurigerelinga ankikilikegenda asesemo ya siasa itukuli juma mwanchu murigeli tonalite kora kwa nemegano yaitu kulinde litukuli yarere kare twanyolero mogeni itukuli moiga nabo tukorate abangati gatora kwana nere turaigunga nkikilikegenda se studio na namono nabo kunyara kabago tubwati asesemeli mtandao Facebook tubwati n'Ensoko TV ogenda asesemo ya YouTube no tubwati n'Ensoko TV nabo igona nabo tutumira ujumbe yago ase namba ito ya studio ire 0788666663 inere nambo kunyara kabago tutumira ujumbe chingakete nabo ndase koigorere simi tukwa neye maseyemo gochaga igase studio no mogeni itorega igani manyete mwamororire asesemo ye mitandao no ale ngochalega igali tukulindora tutarera Mr. Nduruche, good morning and happy new year. Good morning, happy new year. Ngagiyogenda. Ndora na before. Ndora na mwago buno jagete. Ono. Kuruwa jeto bochorio boke. Nyasaye no muya. Ntu achiete na ntu abete successive. Na ntu romu akonde. Wachakire chi activity. Yeah. Usimbiyere. Usimbiye abantu bametombia bale. Wantebya no muntu mashinani. Nande no maite Ensoko TV nko iwe kanera boniga wandra bange bakonyewa. Ensoko nekigusi ritari memono abantu bari bwatete kirasi tazo na ntu twachira Ensoko. Okay, biya barasada. Teyo mwanjo murigeli gagyo kumetera ro kumanyetera hata kumanyeti. Inje gonkoro kwa Dismas Owoka Ondara. Kuruma choge. Emanye kanete buni Nduruche. Elitali nene Kenya. Okay, biya mono siasa negenda tegokora manganaye. Kabisa. 2026 ngakia chakira ya chakire ne spirit iri goro mono political arrangements njigenderete nonye this is the year we are expecting defections. Okay, abantu bari defected from government wacha kwebanga kisiasa lakini yoje kubwa ndo chenga defections zijikali ko opposition tia the government anyway into kwa nonte chinyinge chikorwe government gocha ndijo cha uchaka actually oja kumutinyusta bantu bangi tozi korova bali batete ko chikura mubwata bantu bagocha Jubilee babatebe a big team macho murigeli kwa mwigule Nduruche agateba ngamba bwata abantu bachigocha basoro kuruse ino mbaroro bara defect na barabo abantu nabangi sana Kenya ngima wetani gusi kuruse kambino abantu mbaye bakunganya mate this narrative ya one term ewabwati abantu abangi sana okurwo ogendaralia mubwate kebuli yose kera abantu basoka no ndobwati kebuli kyara umuntu abwati right yo ku move out but politics dictates ni ground. Okay, nge ground ke ukwana na kebuli. Okay, yeah, macho muri ko igure ground ngeroro igona kira batebeli nga chingwane chichi chukaba chinene na namono to chukaba to gotebinga bwatyo murubeli yoyo aseseme ya YouTube nabo kunyara kwa bagotonyora Ensoko TV ogenda sensemelia ya Facebook na roto bwatie Nduruche kwa yegure ikiragaiga teto mu director narambe kira lingana limwamu asemambia bono Nduruche ndabonta etemotebi ngalingana limwamu ndiroro anande lingana limwamu Mr. Nduruche tokale batebanga etwani engete kubwe etwani nene tarabwa tima that application as a politics ina kyuta de ko ya apply because politics na ibintu etwani na that arrangement as an arbiter umirane. Okay, yeah, politics kama tene bwa its own dynamics.
dynamics chile se politics. As a politics. Big players in Baroro. Of course, big players in Baroro. Also remember, people bali bago dictate politics. Awakuru ku the voters in Baroro. Okay. Madendro wota kabuno mwana siasa bange siasa buno tagete. Lakini ground yako bangora. Eratoka omwana siasa chinga kichinde no tageto bange bona abana inji batagete lakini onyore gwakira populist politics. Iyo mwali ocha kanyoro bwatetie bintu by'abantu abango bago kibina batagete kurende tocha kubikira ninga kiacha. But you see, you know, at the end of the day, a politician umuntu kumulike gasine voter. Na nayo utakira ko listen to. Na biga nanje kana ko lega siasa certain department employee and oriyo ndigete meremo inchebuna employee. Ukigwere employer yawe. Ego kwigwere employer yani. So buna out there. Wanna say as a politics umuntu nori gotore cha igari ground. Uri umuntu rwe kinyonzi nabandi bari nabwo abantu no tago play populist politics. By the end of the day no kola imore n'abananchi. Bananchi bataya bale victims babatebwe ibintu byakorekana bigocha byakorekana naso umuntu mwancu murigeri igobuna kwigure no tolene nduruche ntagete mu director narambekira a clip kyo murayi bwense umukoro omoske Uhuru Kenyatta ngake ya makwane togatebanga Jeremiah Kioni ntagete Oskeri Gathe Gashawa yarengo mutinyo komenali mu mwaka w'ikiro 2025 kera kwanete asenseme yamo ariko matebenga musike Rigathi Gashawa. You see gendekyo Vini igonda teko kigora sini negero muntu anyare ku understand umata bantu bakurusie the entire paragraph barusie line ile ko please the political class. Uhuru didn't meaning Kioni what a problem. Uhuru meant Kioni was in charge. Une secretary general monitor a language egendete gutumika. Yani nkumo Kioni gono ngwete bunanga teba meaning yabantu bali bagendete gukora. You know, remember tubata babunge ba Jubilee Party today bali parliament. Lakini bago dine na a government. Bago dine na serikali. Baragera na serikali, bago ke na serikali. Na bwe baruwati kuruwe sosie party yenyombe ko ku Jubilee. Ase bado Jeremiah Kioni ari in charge. Abanda bakwanya bakukona chinkwana gito cyokora magachagwa abande batinna turi in the United Opposition baramo monene barama team okurama na kwabucha then Uhuru was sending a signal Kioni no chento kagendere take charge yakira amatebeti take charge igorontu aroche amaunchuri nakorekana tese cyamagiya Jubilee mu secretary general bono muya kurukunga Moitelel Olekenta oyo kabero mu secretary general osukigo kogenda ekirogo kyo kobo mokonyi bumurai wiki correct a demotion was a promotion it's a promotion ekero Kioni abete raised akatebo ngabona ora mokonyi omo debut igo matari step 2 high rank lakini a secretary general yachire umate matiangiza new face as a Jubilee so you must expect some changes ni structure ebele idika we are going to a very competitive election 2027 so we call all team players who can switch where ni ngora kolega singia under which department depending ne a team which committee usiwali so by then ekero Jubilee ngo chiko under arrangement na Raila Odinga ise mangana ya broad based government bachiko compete na William Ruto enjere team yabete arranged na boya inge gona boya ngo fit the elections yange 2022 well depending the team we are going to meet 2027 as Jubilee what a presidential candidate team players have to change. Okay, kila mwate the team players have to change ise kuligere ligoro twaroche oyo someta maunchuri ya yo numuske Fred Matiang'i. Where does it leave Matiang'i kwa mo deputy party leader na Jeremiah Kioni kwa mo deputy party leader more powerful one as once. But now you see Matiang'i is very powerful. You know, he is a nominated presidential candidate in the party Jubilee besides him being a party leader. Nare proposing na ko beperushe pendera yo rais with the time. You know, kipengele nkyo kwa tangu ikobe party leader maikobe president. Hakuna hiyo kipengele newe. But nabe party who nominate obe flag bearer ye party hiyo as a contest irujibu sio gali. So as time makosa bere ekera bantu wansi mama Kenya ngimanga Matiang'i is the flag bearer or nominated by the Jubilee party kwenda kuburi chukura chubo rais. Na ndi nyura iga my brother Onyango is very simple nga
ekero Jubilee nominated a candidate oyore Jubilee flag bearer alibo sinane to bwata another team to chikomera na igochikorose coalition going forward. A coalition will agree this is our presidential candidate one a coalition team but as Jubilee ne bwate flag bearer yabo koroku Dr. Fred Matiang'i were nominated. So Irena Kioni mbali in the same rank. Igo Jubilee it is done nga Matiang'i na ndi muntu ndede yochikobuga kwante yego. It has settled. It is Matiang'i. Aya tuachile bono tokogenda bosio. Zaki Kinuthia. Kuchikobo mokonyo mulikibwe kyama kya Jubilee. Kwanye gali kyama kya Party of National Unity PNU. Ndiye chenjeti agacha bwango iga because bono matekwa chakire komanya optics ya siasa ya. But now you see tiante ba mangana Zaki Kinuthia very clear na PNU. The party leader of PNU no Musani or Dr. Fred Matiang'i. They share a lot as a political objectivity, the development na vision chinyinge. Onyole omugaka the late Kibaki wenge president ese kiama ya PNU na igetiense ya Kenya kabele vugete alia senyu my attend abantu abange they are planning vouch kubwatira na Matiang'i egasi usia. Okay. I can give you examples because abantu bare mabuna almost ke this guy koru natembea this George natembea vile Anyang' Nyong'o nkwarocha at some point vabwate share talk photo discussion igo Matiang'i ngo gambale na Nyong'o. Yes egasi egendretere nkongono okumwako no chore ebinde binge bigo chakwani folded aba Kenya bacho kuminga kumbe in the background na research ya koreruga team ya very build ngonyo tejo ndawote ba this guy okurukumos nani Musalia Mudavadi achitaka ikase kitaka cha ngezo na mingoje ati kweki ngoje ya chete 27 2022 bakacha ko lime ko bamona William Ruto. So Matiang'i in the background is doing a lot of lobbying. Okay. Kwa tete yole kero genda tukukona mangana lobbying yese mambia bono. Mwanchu muligeli muno igwete tigotole nenduruche tugendete gukwana goteba ngamba gendete gukora into ikurukunga korosie nchira na koranga ngonyora barabasani abaiya barorenga kibako genda bwango nabo kunyara ko bagogenda gutubwatia so mtandao na bora tukinubwate liboli lyao onabo kunyara ko bagokuboli gaiga bono Mr. Nduruche big question nande kororekana serum gorontuaro chemesa nere yabekire round table astonishingly ntwaro chomora ibeke magia DCPS chingwana chiri bache tobisi ya People's Liberation Party ngaro muskema tiang'oro ngaro Martha Karua ngaroro umo nogeliwe kiama bwomu wa United Opposition umuske Kitui kiza Kitui kero kuligerelia Gachagua team player was liability which is small. Gachagua is a team player. Na team umate Onyango ndo bwate ndo kurokanga strategy. You know, there's a time you will see Gachagua present as a team. There's a time you not see him. There's a time you not see Matiang'i. Ndire ngaki Matiang'i ata yenge na this team. Amangana gakwano skari. You know, when you are playing politics, you must leave your opponents speculating. Ngigenda tokorekana. So exit kia Matiang'i for a while. Agachikweba mangana Jubilee. And I told you kananga last time. Kadenga Matiang'i's absence as a team ngononyero chega is arranging Jubilee. The time will just reservice the team. Okay. Rigati Gachagua strategy egere abantu bakwana buna yona na gwa kerengere osibona ibone you know abantu bakerengere tibaga thank you bakerengere babuna abantu bano bakerengere ibone political strategy because it will mix even those they compete with the opponents na kerengere tingana Gachagua bona ataite osata ite okora egende ngose ekere nyora barobe sisi kanirire ndene ngolie because yakerota ate ko mix you can end up na onyore ngolie likwale kubwata igali kwabwata yagotegire. This United Opposition ebwate team were very competent, very organized, structured. They know what to do, what time, when. Very important. Okay. No inje keronde gaiga I'm structured to be here. You're structured to be here. You go get to give accidentally. Okay. Kera to get to give kale kana quiz. Ole Kenta coming to office boni gabuno mo secretary general.
ngito chikora apart from client kilitwale kwa first Ole Kenta is the one person who is very qualified Korani political party as a secretary general. That's number one. Because he's a lawyer or a privy to the law, umayeta machiko, umayete na ki activities chikorani, umayete inki party required, egerori secretary general, umayete buronge. And I told you, go position ya bantu bago fit as such positions. No understand the opponent ya what you face, who is. Also, Karankuli Richi Secretary General around each party. Una wono UDA, the ruling party. Karankuli Secretary ODM. Narigiri Nara Ole Kenta is above this team. Why? As far as we are concerned. Ole Kenta comes from my community, number one, the Ma community. A year a bit, some people say, of course it is marginalized. Yes, the Masais. And in Boronge, as leadership, we come embraced in that manner. Morusi Secretary General Koru Mount Kenya, the bigger population. Moch Kobeke Karwe Kia say, you know, already accommodation, yes, a team ya Chakri. Even from the leadership part of it. Maten comes from the Gusi community. You know, Nige Sakwege Kebado, as we can place it, but the ability you could lead a country. Nande by the Secretary General Wachire, this other side. Meaning, Uhuru, ne team Asakuru, they are able to sacrifice collective Sakubinda area together. It starts with the party structures. So, Ole Kenta, Nacha Kori Vinte Vingesana Secretary General Chitarakora. No Jordan Baka no nominations which will take place in Jubilee. Vinto bilo chikoranga short deals chini ya maji, osimwachi kumena naba iri metaro ime ose choteli ime koruchi ticket I can assure. Ini undertaking abekire gose structures ekinegento kiaro beli ukia bekiru kia beli in place and who can implement it. One person we know is Ole Kenta. Boni gochire ndochino mwaka yo motigarite gochibusi obochori ntochitorore una watebire nga muchiko bakoranga bantu bali kwa guchi ticket kururu sana chini ya maji even though yes chandrichi party chinyinge all through from the beginning people give money abanda bakora chindi abanda bairi even in nominations you want to see a clean Jubilee. Okay. Ngakirende batamo chorete gwitira as National Delegates Congress. You see amachikunara chenjetigo neki nebwate those that mandate riba jitamo na limpe edeti neki nebwate mandate yo kwa those keramba bete mandated from the delegates conference. Okay. It was agreed. Wancho muligereri no tolega ne ndruche no gwete bina ndate gukwa na sema mbia bono to ndate kuligererie shake up ya korekanite asekia magia Jubilee go sama unchuri ya korekane toro to ndate gukwanira na korobora ibwa chirobo ya sekia meki Mr. Vincent Kemosi na erabone right hand man ya omoske Matiagi. That's a young vibrant leader. Also what a vision. He'll help Matiang'i to implement the agendas chire put in place. Egere Jubilee achieve its objective. Na you know it took time to identify this team. Mpaka gacha utangazo Kemosi no monto beto mubunge. Osaviti West Mugrango na nina korete William Ruto chi campaign at some point na loyal. Anyuma tarago aseruno monto le so organized le obwate birenga bia ebia aso monto le bako work with. So nande na wekera exit kurwa se William Ruto he felt onye you don't see my value, you know, nande objective tu abwate bune team onye te kunya ko work tigange bange ujiga akebanga then otole consistency yo kunani bintu bya so nabwate ability has the intelligence ground nabwate run a party as a chairman. Okay. Mugusina ndate ko boli nye nyumbeye butambe bago chabateba nga to manya nege ko party leader nere igorale mwanyo lebungu byo mugusibona abaso Jubilee. Let me tell you nande that is why innocent maybe I'm in this studio because people lack information. Party singer e party ne bwato monyene tuangoje tobe civil as a nation tutaka babuna abantu aba America e party eroro e manyitega na ki we have nominated a candidate ngwa unabona liliye Obama ngure ne kiale a Democrat.
So Democrat eba maitagana ki this time round to propose ri umuntu ukuburi kiro wekega no wa mubwati bonse bagacha Biden actually Obama bagacha Biden bagacha Harris Kamala mpaka muswati abwate chance yo kuburi kiro kyo president in a structured party talinge party yo monyene wantegereire. So here Uhuru na bete president ase kyama ya Jubilee matianyo to togi today to bwate track record yanga na akorete gas. It was in the part of Jubilee agakore gas as interior agakore gas ingia as education agakore gas ingia as ICT nandi akabanga nero amba take charge of the country then ankia makialengi ne ya Jubilee did we say ngangi Uhuru amwarete gas ese kyama ya Jubilee akawe gas. So Uhuru amatabiringa na kiwa you are in charge take charge konya ba Kenya. It's not about who is the owner of the party. So to change ko nge kya mekega ne no jerango stile no DM as in structures change poor ya manyikana te boronge ngana ki ekia mane kyo mugakaraira lakini mbate Jubilee ko ne bwatara angles pakere kisekina a section ya yaringi muinali yende yaringi muinali. But remember a interference yange from the ruling regime. You remember mugakaraira na mini na ODM na raba gataba ni interference. No, remember Karaira ngo fight for inaitwa nini the liberty of parties. The nini multi-party democracy. Kiracha kwa nyange serikali tete interfere. Eche ko kill the multi-party democracy. Kwa ruchira ilo Odinga Jubilee ko menyoki usana. Wao sabina chege kwa wakiro munada na kina kanini kega. Why decide the LSA government. Kioni nile chitote na imara nga we not allow this. Ekoroke Umuraibuense by then the former Umuraibuense na who is also the party leader ya Jubilee. Akaimoka bakaenda race course ngongi bali no mwaka Raila gopigania haki yechi chama wantegereire. So bino yacha ko saved from that because abari the ruling party babwate bad motive ne party ya Jubilee. Then mwaka Raila asira because structures nche ngongana ki who is the owner of the political party. Okay. Nazo kwa faction abandi bakukwanira party gocha abandi bakukwanira party gocha esengencho mba manyete origin esos boronge kiro monta maite party ne yo mwaka Raila. Okay, togenda gukwana gwatabire kiro monta manyete party ne ya Raila na ande gwakwanira igoro ya structures ndaite turayigulitanga ni Umuraibuense kera kwanete umutinyo 11 kera ari gukwanira igoro y'Umuraibu kyamagia Jubilee akamotebe secretary general Chingaki Jeremiah Kioni bono Romokonyi Umuraibu ekyamagia kya Jubilee tataiti kwigu siasa yo kurama nabo igo nindoche ngobwatani gumurenga ekiama kya byama kya ODM ni mutato gweta Jubilee gwetera so Umuraibu ekiama ekyo umuske Uhuru Kenyatta na aroni bwate umukonyi bw'umugabana bwe county ya Kakamega Ayubu Savula tete tore guchingwa ne chibere tumayikwira ntubeke asekirenga piganie chama yetu ama namna gani, na hiyo ni mzuri. No kiria kienda hakaragia ni kuona ati aratetera kiama gitu akirumaga ari angi. Uramarumira ki? Uramoria ki? We ndwendie sera yaku, ndwendie we uria urenda. Ha? Na niye Kioni secretary general ni ngukwira. Ya kure nie, ya maundu macio ma hindi ciothe guthoma mutandao andu ndioi na aroiga arugamirire Jubilee mararu magacagua na ku araru more ongi hindi kwenda maundu macio ma gikodi. Ha? Ha? Na tuiguithania ithuĩ tutire kiama kiairu. For stability of a country, a retired president keep off politics. Linda wajukuu nyumbani. Hey, saa hii Mheshimiwa Uhuru, please, the president is William Samoei Ruto. If you hate Ruto, respect the office of the president. Sisi tumekuheshimu ukiwa rais kwa miaka 10. Saa hii William ni rais. Saa hii tunaangalia Uhuru, you are getting entangled into local politics. Wachana na siasa. For peace to prevail in this country, a retired president, we respect you. Keep off politics. Ukiangalia wameanza kujigawa. Kwa muigure oyu na Ayubu Savula na nkwane ntangani nkwa yigu no yali ngaso umuntu bwege ikoyo abwete abande bono batebanga maunchulilia yakorekanite Jubilee ne batch is a patch, yani no koranga maybe uranyole
kio nitakoretie mirimo buna yabwenerete. No, those are wrong interpretations. Tigana answer and the yes full first. That is retrogressive politics. That's primitivity. You know, we want to follow politics depending chin century chiagendere kisiasa. America Obama na kolete kugamba. But ekere chama ya propose Joe Biden. He came out to campaign for Biden. Okay. Tachiti kuritaya gendenka. America is much ahead as their democracies and such. Toko nyara mubunge buno igaka kukwani bintu bune biga in their side. Because we okay, does not mean ekera kwa ruru chikura kwa ritayire, you don't come, you are not a Kenyan, you can't participate in an election. If you are able to vote, onye kwa kwande para tuju wa kere a candidate uta chikura. Equally you are allowed to campaign for that candidate. Ekera gukwana kwa kibikire sekirenga ko irania sense ya America. Ekera entunde ntangani Donald Trump ali kuri yoborai. Ali Obama ali chikwana no borai bwense ya America. Bachorete Hillary Clinton akabumurwa ne libo kuri gekero kyoborai bwense. Secretary General ngakiyo bakarwana na Donald Trump. Abandi bagateba chikure kiri Hillary Clinton igasiretie senyencho umurai yoyo ukuruku Barack Obama kerale ngo bisi bintu mbira batayikirane tikoling kubwatekana n'aba America chikure cyakora akagwa aya nande tuakire chikure chinde Joe Biden of course Obama bwe sokire mu bwate siri Joe Biden yuriye kirogo nande Obama okire mu bwate siri Kamala Harris nonye ne decision yogo change ya Harris ya chikoboli yobora ibwense was partly yabekirenga no murayo ko Barack Obama negotiated a deal. Inu Jubilee mu bwate problem neyo abandi barochenga Uhuru Kenyatta nerogo negotiate a deal ya Fred Matiang'i. You see now as to ko bekende kiga you know in the context yes swali ya chakorosi safula and aba more specific nga participation ya Uhuru Kenyatta as the Kenyan politics kulingana na kina Safula they feel is wrong, akina Faruku Kipeti they feel it's wrong. I'm correcting them that that is fear. They fear Uhuru Kenyatta. Kwa hiyo in several occasions Uhuru Kenyatta sa kwenda mesangirekano. Tariko mobilize bande. Rago eteke buna Uhuru ngoli orekanire. In fact mukutano samba. Yani abantu bachia to a point no speaker yango kwa ne kuratenena. Eye koroki influence Uhuru abwate the coming elections. Nene mono. Eyo abara se government aba oboire. Bona ukumisafura keraho tabanga na kinga aishimu president ya kumamulakani. Uhuru ramire Ruto. Urunera woteba morembe 24/7 all the time. Azita yombekere kilipo yake Uhuru ramire William Ruto. Hakuna. So ke threatening ai umatarande inyura innocent is for the first time. Chi president chingi cyagambira ko nyababe anabagaka. Agokora ogenda nkatabu atinguru akocha gukora chi campaign. So for the first time and I can quote, I can even remember Atul Francis kakototebia se country najua Uhuru Kenyatta is young to retire. Msipochunga huyu jamaa atakuja kusumbua kwa siasa hapo mbele. Antera ile. Na kwa nitege ntekyo. It has come to pass because talinga agosumbua in bad faith. Presence ya siasa. Ego scare go see a threaten ya bagabara ama mulaka. In fact oso kwa no musangerekano today bunangu kwa naye gaiga William Mutaisa Ranstari Uhuru asoe gose Uhuru atanga na so aruta magocha o tegerere kinri how people back receive those two guys. Uhuru abwato ushawishi nene sana. Okay. Wataenda watu ushawishi ase mesa ya United Opposition. Moske Uhuru Kenyatta is he going to be a player which kogera Matiang'i with ticket? And I'm telling you here, he may not be out here recognize the camera. Uhuru is planning inko bangale siasa eground no mona siasa. That's a former president. Now the politics. He has been in this political game for some time. So he is also an advisor. Na bata recognize ko gaigara kini nyuma ya tent. Uhuru is a participant. And if you want to know again tongo denga no maina kere innocent, check on the opponent's reactions about Uhuru Kenyatta. As a siasa onya tori issue talk about discussing. You'll be discussing the problem. That's what's happening. Is it a good problem? Problem of course, okay, to the opponent no. Because they're seeing him as a threat. To the team players like the United Opposition, he is. Because when I want to get another thing, on my side, my opinion.
Jeremiah Kioni ese nja nkuru Mount Kenya to them mba ambete ngebabwate friction gati ya DCP nere so exit kiaye kwande leve ngao ekwende gacha mwino gabo secretary general gacha asema the community is a projection inga na nyengo chibosia DCP ngo wana na Jubilee na kima bako move forward yeah chingwane chimochi ko igwana mochi ko chora perhaps of course nabura toke to goikere SMS elie but esebirengel byo whatever muna enduruche mochi ko zone abachi uroche barachi ko zone Mount Kenya zoning e uchikowa in so many areas there must be zoning for every political player to serve. For example Kalonzo Musyoka okorukuru ukambani engaonde kwa nendo kali Azimio kali kiamaiga Raila Odinga kurumate gaiga babwate president ya Azimio lakini chirijo ni chiabo aso mundabwate you know no analysis na byo koruga lingira ngore more strong which party is more strong in Mount Kenya lakini ndurgo tamba with the presidential candidate so tiatobora ni biro byo we MCNSA obo governor obo MP lakini tolende kero ya presidency DCP support president in agreement YP support president in agreement Jubilee support president in agreement under the coalition ngoje coalition bosia okay Mr. Nduruche emuraibuye nsaga teba boniga aba bakuyaliga nibachi kumina na nere sekiminano ya 2027 agenda teyo kinente getangani liya kabere ukiri gosabe aligere strategy tarayarora ikindi ya gatata gateba abanda bonsi ipi basoire public office gento ngiyo bakolire William Ruto is in the competition, is meeting opponents. Talino kumakia matemu who is qualified to do what. We are very kwa IBC. Na abantu bako employee omondo is not Ruto. It is the people. I don't know why is he coming in with such sentiments a whole president. Ekera kwa address issue nga abamba kwa track record. Na abantu bakumanya use track record nero tali Ruto. Ruto na competitor. Ye timu yega is competing. So answering that is a wrong script. Hata the correct as a country ngamba ati agenda. Abantu batatu ngabamba kwa ati agenda na bananchi tali barabu. Ni agenda actually as the united opposition. Ekiruta tata itikuiwa that's wako na insist. They don't ngebeke politically. Ruto is insisting ngabamba kwa ati agenda because they talk about Ruto must go and one term narratives. Ekine kendo kimosumbwete in his heart. You know 2022 Kanokera was campaigning for Ruto 2022. Again Ruto what the agenda is hustlers versus dynasty. A competition each dynasty each hustler. Any agenda yaring. So ekine we can saying a one term of which to people they feel if Ruto becomes a one term president we etocho tware avenue ngia ya mangana health services echi akwamire kitari korekana seri regime yae. Etocho tware capitation to schools timely yes regime yae what delay then etocho twara jobs for the young people twara investors aba ranira away bachire siko ichinse chinde batigire Kenya twabwa investors so him exiting it will create a good avenue for things to move wana to get hostile so agenda nene he must go for inse ko korento koigoka whatever must go ekero kwa na samangana tuligere Kenya teli yoka nimenyete ni chinse chindo ise kuligeria of late ntarakwira ni bono sik togusingoira nande part of that conversation tukwa na sense mo yete yagusi uligere Buganda yakore to bochori bwaye Yoweri Kaguta Museveni akaira na sobrai bwaye ndio Tanzania tuaroche Mama Suluhu yero kwira na sekirugo kyaye Kenya gaigantu yaligani tukichuba soli ochori bwa 2027 buno opposition mubwate worries because there's no worry at all. Kenya is uncomparable with the Uganda. Our democracy dictates into kumiachi na somo. Ile ni kama usiku na mchana in this country. Tanzania the same. When we address matters to do with the political democracy, we are much advanced. We can't be compared with Tanzania and Uganda. Two, even this is issues of Gen Zs in Kenya. In Kenya, you know, it originated from Kenya. Whatever we are talking about. As we know how to check on accountability, we can't be silenced. Kulingana katiba tubwate to kwenye maji
Uganda and Tanzania. That's why I'm here also I can question the president. Because if pengere mbele we protect in the law. That's why president echo akora ntu wete no mwenu pengere te byamuzuya kwanya rubekirwe court. Ngoje mpaka ndia jita America ko negotiate deal ya data ya health. Ekoti yetega tinini bintebyo. It means kwende yaituna ile bit advanced. To gutumia bu dictator as such. Okay, ekide any assurance institutions chitonga kana chire miremo. At least I can say onye tali politics yojataka ko influence nini. Any issue na kwari ndo kere wrong still abantu a group of people can go to court or an individual can go to court and challenge a certain process. Okay. Eye ko nandi kwategereru. In fact chioda chiriko unabakonye court mpaka yatene ndiye ndokelia. Mpaka hearing yakora ndoki yakora na determination yakoriro. It means ntobwate tutware omuntu bolio osigete katiba Kenya can move. Ngagirete nonya tulie se MSL nene tokorororo perhaps matendru chabona kera to kubuli ekeroro mubwatani also close no morai ngokana ngating bintu birenta manyiti ni mpate road map iyo no bwate road map yes blueprint mubwate bono because serikali boniga totebe mwachiri bosi mwanyorire because this is early mwana ntuko chako bitore nabukinende taraikira bintu bire mugo na gukwanira mona gateba ebibire bubiri bibirube murai yorosirie working in fact you have had again the king even inonyenge kibisete guseki you have had your monene otware interview chinyinga se live televisions radio everywhere and is in record I can mention very clear for example issue education never the question mark issue ya healthy never the question mark egendo kumpaka oirore several times nge bintombire matianyeso ikoso bugambi boni wana to kwana iga agenda babu hata ni Jubilee yange konya bana inchi bado remains that's why karo kuwata ngana ki na borturu swali gore ya mangana Singapore akabori we don't be like we are not going to make it tope bona Singapore itari re focus yae itari re tuchiko bona Singapore tope bona ense yende him we said is going to make Kenya work. Okay. Making Kenya work no kuligere libona mangana health oliria mangana education oliria mangana ajira se vijana oliria mangana agriculture asabana inchi ebi presently egento serikali ge ko ba blamed 24/7 in fact na wa ku enrich okay kubwa the people okay whatever ku enrich kubwa the people toira ne bono gusi mwagenda mugakora bochorio boke bwarenge umwakoria umutinyi 11 tariki 22 asebirego biribya lingi byo MCA mukaumira na bali bali serikali mwako nivinziri abantu bali serikali baje side ino usekoligera ligusi elected leaders yabange tibara warm up yani tibara saso kamono barorekana bago chaso umurai Fred Matiang'i ikineke na tusekoligera uchakira mubungo South Mugirango togenda mu women rep Nyamira oyo Kisi Zahiri Janda toche ababunge nabanki bali muligereti au mubwate ale kibagendi uyo nere kwa ruche na chitaka bwa twese limocho liligo tebekana babwate altercation ya aliye sumuchubo songo and all that ngakimuchi ko bamoko banga gusina Jubilee bono tiango tebiga the bottom line I said the politics innocent in Kisi they were so worry giving you the direct information is very simple. Even the guys you kwa mention iriga kino Soro akina Chavet akina Zahiri eba kumetimba chabaira na ibirogo because you are not going to deal with individual people babugate interest enda yabo na seba ku enrich kurwa se source yabo in expense of the people. Okay. In this case people matters a lot. Asta yokware no ibirogo bigabi yakyo tunyamira chikura it's a clear indication chibesa nje umuri tugali chindege chikamyoka gusi bamuramba ari kurara babo sora bukwana nane mpaka material day yechikura abantu bakaba spotted we have clips you secret everywhere mpaka chinza rango yochiko ba mentioned kuliyenjera bako kora vote starving babe kichi mark the ballot papers chiso ya setebe chichiko the people of Nyamira communicated they said we respect Matiang'i because the basis yechikura chirichira I want to tell it was not basically about the development of these individuals or track record or what they stand for or what they stood for. It's about imbarena Matiang'i. Okay. So angobono kubolinga Matiang'i tali utakere ko depend from the individuals we are mentioning. Na bata de kumo depend ba maiko nyore survival.
Ndio go reach out watebanga sencha abantu abana abaminto mete umuske Raila Amolo Odinga technically maybe nabo murayara aligirie ese conversation itobwate umuske Matiang'i ngakindera ariko make statement kwa manyoro chire no nya parliament yalia ababunge abagosoka tigatuire ngenge school kwa nyoro otwale cup of tea with you saw let me just put it this way Matiang'i urangiria bara ibons bagusinga injuto musiramu togenda busibune team bali nabarayo so bakiri chikura kivyao umuntu nabwate injira ko make his mind or her mind ninta kere gocha usinta kere gorendo gocha him as a leader he has engaged even myself na rigana chite chi campaign ground gusingo njoka na round na chite chi center chinyika or at least all constituencies. I told people ntobwate problem na bana abaminto barase serikali but yekire time umugusia ko atakere okwana ni one voice onye batete go survive kisiasa burunge kugana abantu nategerere gaiga abantu bakontenga batebye nduruche baira na maiga ya Matiang'i ngo mpaka no mujadala who is the spokesperson yomugusi we say dekero Matiang'i ali ni place ya kuliye yange nene other protocols just speech ko suspended a focus here is Matiang'i. So we are also encouraging ababunge get abantu mantegerta se camera, we are also encouraging ababunge bonds chi senator chirichira affiliated as a amangana ya serikali abana nje bagusiba batangana kimwenzi pumuira nenka mosawe maga ya Matiang'i togenda buneti abantu bari baje kuba elected bado barase Ruto unabona Osoro aise kwira na Matiang'i bado nyeroje ne ticket ya open na ndire yani nyeroje buna nubo buyi because people feel umuntu buna Osoro akorera magendero I was there, I was doing research nenge ochafete nyakundi orosiri chipara obekire chistima a number of houses. I want to agree with that because no andi ground abantu akote lakini moto watenga lakini asale no tutageti asale asabantu batatageti nande kwa rule examples cyabara yabo kera umuchango yamo I think nere yalenge last public appearance umuske Matiang'i baumeranete no mugabana bwe county ya Kisii Mbarati Simbaga teba in his own words ibi asara bya nebina ne bono nivyo koranga Matiang'i okire bosyo lakini boyo no igose koligerelia ekiama kiodi amugenda atakuru osyo kubwata ni gukuya na gubwatira ne serikali boni gasobora ukubwata ni gukukera okora osi gusimbano wale kwarore na tete abantu strategically ingogenda ande kolete bintu have you allowed your members to negotiate ne serikali barira abana inchi amagenda use koligerelia of course mirobeli na roro nyibwete muraina chagenda gusia chiko kwanveil ko sachi gusio lyo murobeli yonyota twararore aba cabinet secretaries bakogenda gusintu arocho musko gamba twarore mo solicitor general chiroro lakini bono igumuraina bwene kogenda kuruchi kura chirichia November serikali nigo yachagiri ko ira magoro make guchia sigusino na samagenda. You see as a siasa I saw William Ruto last to try na chikura akandi kanisa gitere gali embassy aga address a few people wangi gali agasoka kagenda ekera elections chabeire enchera nero mu kwemesha you measure yourself una ki bado ushawishi ritu abwate nero usteyo kero mwana ngamba abantu bako bonse ba hakiro biro batine irunse ngabantu bumuntu rojo compete naye nere survival ya chire sera ni yae it worries go ikwira ne drawing board na ndori new strategies. Remember this is even after Ruto atine irunse n'abantu bari ba UDA that is after barure economic empowerment kindiki ataliri gusi several times chibas cha umoru chinyingi sana ese nje biro bibu MC biro birenga bitatu it failed. Any intelligent politician who is wise always aranzanze arosia ni strategy na ngoji face this ese nje kwa mention ngende kya nyota fund you know abantu basa ko passive nga ne serikali yakokonya abantu chibese jiruru buno musaada omone ku World Bank chibese chiko chagaiga lakini bono no mate serikali bunere eko politicize these things lakini aba Kenya mbali informed many of them they know chibese cho to chibese chirure ku World Bank turagere ose tweko twene richa to stokore biashara stokore anything as youths lakini uchago chiyonchuranga ngane initiative ye government ego chago konya abantu they have politicized it. I saw it openly on ibe ko monyene buno muralia you able to see ganore ngwa kurekura. Number 3 ngendugereke wakwana about tuanchira baraiba ito uchi negotiate nini yera bora nyoto disadvantaged abaga director aga tatakuru chichinse mo chinga. You see nagote biga boss yo mwana university ochore no mwakikura nagote ngana ki chavete nyakundi okorire gasi kitutu chache north
osoro korire gasi South Mugrango chipara cha rosi uchinyinge talinge unlike abantu abandi batari serikali to agree with that, but the people are saying it is the only mistake abantu ababwate nelingana ki ebare se kambiembe. It means if osoro buys time aike anyara nyore binde ikana yanta ko legas I implement ate benga no abantu bamentu na aligireiri na harorire ngo mwerekeo bw'umugusi oyure boss yane ogonte ringa ngenda guchia na anjire koiwera osoro wako nyorekero kya back watabira ko nyorekero kya back araira ne ratebe na abeire se kiage kino nche ngo bagendagera mundu usie kiage na nyoro muchando na kiki atabira several times and that's all abantu ba slow it down abantu ba ndako mo pressure get out of it there is buying time ino ndranyo rubocholi bacho murigeli chetre chita getano na isano maige chinsa ibere se mambia bono togendete kubura ninduruche kikegenderete na mono bono nigo toraseli kuriria gusi togendete gukwanira ngaki Jubilee echikobage gotiga igende ikuru kweke mwakia ego lasting makia tata tondo mutimo kotokoirana nigo tokurigera ibintu bike na ekora tokekerengera likia ono bwate na bugototomera ase nambeli ito ye studio na boigo genda sesemu yo mtandao ototebikili ora take kubulia se mambia bono. Eye Nensoko TV uboroso bumugusi onye kubwate libolyo obosemia gusekero kendi gyonsigoro yemirobili yaitu Yensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikirili ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira sebisite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV uboroso bw'umugusi mugusi omwancho murigereri nigarwete asensemo ya busongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county berechi ya gusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusita chete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi ya nyareko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koletera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye Nensoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango. Mwanchumo ligereria Wensoko TV oboroso bw'umugusi Inche Clinton ndigia senchera ya bene ngokwarigania na gukumanya buna no chiko bagukomerana na inche asemesa ya mayakorwa Ensoko litukoria Jumaine litukoria Alhamisi na bwego litukoria Jumamosi ensemo ne chinsa isatu chabotuko elio nchiko komanya mangana mayabu na nyara ko baga kwateka kurwa se chinsemo au rogongorwa gusi county ya Kisii county ya Nyamira wikase county ya Nairobi na bwego chi county chonsi emerongene na isano na ibere. Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengenchao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumepimia hadi system ya gari na pia tumepimia betri na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty iishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja alafu tukishaiangalia tutakupatia betri ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na betri yechinguru. Betri ya Autobat
ni betri ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Eye Nensoko TV. Oboroso bw'umugusi. Wancho muligeri chabere chinsa isato igoro chabano mambia chinsa isato igoro chabano mambia nigo togendete asense moyo murubili bwe nsoko bwakire tuchikoba tugokorera rande bono ase studio nigo tuli na Enduruche chitigandara murangeli bwego Enduruche nali abere famous bwana nalire Kenya Kenya ngima Dismas di trojingo chigo sirali Dismas iri asirire ya sirire mate siasa kero kwa ile identity tojuna sonko no nyono na malita na kyakoro na banta bakabara ki Mike Songo bari ki okay bona ngokwa na twalenge se strategy ya gusikwa le kwa ntebe rende ngabara ibali bwate track record umugabana bwe county ya Kisii na Nyamira of course yo Nyamira ntwaroche gakora tukuri impeachment yelia achicha Nairobi liberera liria alikorekana gukwana lia chirense twaro chanto nikebage ndia sama mochali assault kakubuguri ukuruga iga tukaromurai matenga ukwana sana gotebanga igasa kukyumugusi kiabere geko gosererigo batirendo ise kurigereria nilimo chondi ale ngoro lyo. Is it how it was under? No, that's not the way. Never goes amagoso na ngo. I agree because ikina ndukienga se public chikamera chikabwata una muske kibagendi bako na local heads ntutaramanya ikosi ibinde ibyo ni na nini procedure omuntu akiri chikura buna kibagendi atakire ko ba summoned atabona ki no accused of this togotaete o report obisi or make your statement gose of a summoned to court atabona notakire ni procedure yebwatu kote na para moje kwara sio murai wakiri chikura nande omuntu le kaliba ya kibagendi nga DCIB kitamwe ko muharasiye ko muruta uchigalime none umuntu wakiri chikura omaite atime sekero umuntu mate bunore innocent boni wakiri chikura n'abana inchi abantu bali bakwegenete kurigane katibo gusika abantu bali maga yaye tuli buna innocent yabieka bono nye kibagendi buna akiri chikura ro mubunge procedure nga musamoni kagokosa kagoburu gotatende end to criminal narangere tiwaga kana agere this alternative ya kuwake ba correct barangere tikibagandi akanga ko genda bakaenda bakaja kachiseye ine ngendo ba intimidation blackmail threats ku create fears leaders the government take utumia means so those are the things they are doing. Kibagandi by extension is supporting Dr. Fred Matiang'i's candidature 2027 and no matter the mobilizing Kongo sana. So the government na mego feeling on kumumro kwa even from the court and even not quite even myself a clip if Ruto had political advisors back from advice right Orocha chete court take even 20 minutes the case kie ekwendelia hizo irwe cash bail masokire immediately mukutano monano bekiru Kisii awatware tana utere nene hiyo tanga bananchi na batagete igo. Okay tigabano ndakubuli abananchi batagete boyigo igo abarayi bali bari affiliated na Matiang'i bara under attack of course a government ne bwate binte biga nko gwoto no ngakimaiga and I want to make people aware ingakiri rutakuru ichukura deputy president abarayi bali bangi close nere abange kubwatu wange na KRA babwatu ECC babwatu wibintu gete abandi bagosu in such arrangement you know for political whatever arrangements igabu na tokwana today abarayi bonse bali affiliated ne candidate eli bwate potential yo kwani city Ruto. Okay. Even myself, I receive calls.
I hear people call me Nduche kuja fanya kazi na serikali. Njiwe ko monyene akirogokana bakubikira statement get obwana ki Okwarairwe offer several times. Offer kwa tenerilie. No, you know, a government mbreba ko tenga you know, I want to put it off camera. On air, but understand a government never what interest with individuals who work with Fred. Okay. And then to kunya go petrol wananchi na loyalty yetu as a candidate. Ikinge ku work. Let me just speak it here on camera. Inge ku work. We are focused na agenda ya Kenya na to be loyal to our candidate. Okay. Igona tutanya gukonya insi yetu ya Kenya. Turantebia ni capacity kibako ngereti umwacho muligeli ligo chintiri chitaika isano mega ichinsa isa tubuna nago tebi na boko nyaraka bago tuma ujumbe yao ocha ase namba ite studio 0788666663 na ndebo igona bago tuma ujumbe ya ga sense mail ya WhatsApp na bago tutumeroro bali bale se timu ya Facebook na boko nyaraka bago kulikoro na bali bale sense mo ya YouTube na bongo ligerelia ekerengeri kinyare ngo bago soma na ndebo gwa kesi mi gochaga ige ndruje nero na bera tukili boli ndiro tete kumubuli ndeto tarakero monene matiangi gaiga ndruche no ari gaiga naro nabo gwa kesi migo cha studio number 0788666663 enambe yugere 0788666663 enamba nere yogwaka docha ya monere ya chire gaiga ndruche tatura iranilie na boranyo nabwa tegento ensoko bwakire Amadi miyore bwakire byaga giye kamate Amadi miyande Ane samba. Samba bantu mbiye bale. Samba mbiyere na batoko na kusamba na matiani. Ono kumingo linga kia serikali gaga ndata ko kasi yo mugushi. Ntoko so ake muko matwensipi. Omugushi tigareme ebe nara swa ebe na butorwa magorai bago ta bato butolo wacha batukata na matiani. Bueno, ingiye gora bago na gotongentere bago na gotosetere ringa to genda to beka marunse pero baje to goto abo ko bago kera chikura eto abe kreta marunse to kama ko bago kera chikura bara barate bango twagajira bali rendegera tubabuga tinga kitogara ko nyane kana eto age te chikura to bara rwa magenderero onya batagete to basorore ntoli gosorora mpaka yeso chi ndo gosorora nje tingo sorora. Okay, sawa. Biya maro guru SSM ye samba. Tebira tago sorora. Oibonero mugusi. Abana buko gambara baru. Buko gambara baru na Fred. Abana buko bagusi bono balingo te bango naki. Oise ko bategerera de. Oise ko te na ko beka framing yae. Intunduru kwalao inga twagure. Tobe kamarunse to micro services. Kera bagwa kana taxes. Onata yo gochaga acha ko password ngaka na taxes. Eba ko na automatic. Okay. So they deserve services. Aya, nsoko bwakire. Hello. Ningo to kwa nerese mambia bono. Biyande na oratebe nga yokwa na guru. Thomas nga yoberete. Hello pastor. Babokire. Kirengera likiao. Babokire. Enga ikana rawa tege nduche ngai tangani mpesa na sama na gokwana. Na ende tene ngirianga bona kagusi yivi na toko na kurandi goeta. Mugusiyo we tengri utisai tige ngeke ngao. Mugusiyo decide tige ngeke ngao. Ai. Na ndo ni mugusiyo goji kwa banga na matiangi. Okay, asante sana. Mbuya mwana pastor. Soko bwakire. Soko. Ningo toko. Kayeli ogirio TV yao. Sawa. Okay. Soko bwakire. Ara soko bwakire buya. Ningo toko anaerese mambia bono. Wakwana na Justice Nyakundi ko rume ya Ruiru. Ngakiruiru biyere. Ruiru buya kabisa. Watereta kuruiru. Toko ira ne yo murayo ya kwanire. Ande ne tekere mono to nyare ko bwato matianyo ko boko. Okay. Eje ko gerodi geredi omondu ta ko rusika kere matianyo kura na into abanga ndoli ko mwagere kure itali buya.
kiama gia Jubilee bono rende giakorerwa maunjuririo mugucio gianjiranire bune kiama arachiko bagotumika bune gari yae kwanda bucio kina kitu support Matiang'i bune gari yae na ilikuwa ba Kenya tumwakire kigura sobonge. Aya, asante sana mbia mwana sebirengeli byao enere yo mweli ngobwata tuira nendruche soko bwakire soko bwakire ningo to kwa nere okwa na Evans School Kisumu sangu wakira mwana soko leto mumuruji ndruche engo bwate social media jacho mangana utabina maya onyege ko nyare kana kira Friday marwa mwa leta bwata era mangana yege mugusia katandiko jimiya na ko muri swaliga bona te United Opposition ye ndo bwate Kalonzo Matiang'i na akachagwa era itago toka bate gotenga to Kalonzo mbata Matiang'i ingi bagota batebi mugusi okay na ite bono ile tokera kona tenya otoro nyakundi bakorega ko baro dijipara nyamuko no ale ga no tumugira ngo tara kora kende gion era no mega ya Matiang'i kama runse wogira tebenga Matiang'i gora mo gori goro nyamuko na bara bete ira nera okay biya mono asante sana asante kwegure wataira abandi bakorera magendo abandi mbare barachi batoke ekambie no batabuga ati track record gakimugwere ne bara you see what we want abantu bonse pitika bache Matiang'i into what a process. You know, politics is not an occurrence innocent. Into what stages in politics. For example, into what a nomination process. Nomination means go to people. People will bring results. Huyu alifanya, akufanya. That's what I will. Or you guy with ticket. Then, baliba itambukira hichi ticket, Matiang'i will sit. NRFS mwangaire. That's why a party tutakore a transparent, fair process. As a nominations, it's going to happen. Okay. As a under Kenta, when Secretary General, na leadership, the new leadership represent. Okay. So aba 19 mpaka wateli bagali yabo. Kama huyu alifanya kazi na hando chile kuboli se chikura se kiombe kia Matiang'i. Aba 19 bako muambuki ige minute inetik. Okay. Diboli ndira na nata tekoboli na roli boli. Yes. Mwachire United Opposition. Joka ye numatu naboni mugendete kwi group ekambi ya Gachagua nero ekambi ya Matiang'i nero ekambi ya Kalonzo nero ochire SMS eli batebire twaire X tintete ko tumekilie yes I had the question tiganyebeke gatuhimu kana ategerete bado na bandi bali bategerete samanga nayo ase the United Opposition we have a cause Wiper ne bwate agenda yaye ase kogenda guchi ngaise kwa guri bagebe erosi serikali this is what they stand for Jubilee ne bwate agenda yaye this kwa usaka this is what we stand for of which as it stands now of course I know una njendo ruche na kulinga the legal nini ase Gachagua erta ko boli kura chiko president. That is one is very clear. You can do your research because the impeachment really take place in nyumba nene we kaine ebwete ne court you ya 40,000 whatever. As dikangira na se Kalonzo Musyoka. I want to say what Matiang'i stands for. Na bora nyore at some point Kalonzo tali that level that percentage Matiang'i atenelete tali Kalonzo atenelete. Kalonzo tali mogani ya siasa. He has been in this political arena all through. Tuore Kalonzo kago tenekiro ukiwa president all the time oira na negotiations na amanyire go set track record yae na bata ko negotiate with na nembaro mbabo uru abaiga all through all ira second ni chance was this time around ya 2022 irite usene third even no ekiro gitamanya kanite uchiko agatira karua so lakini bono this time mara chebune big brother ya benche mwara bigire nse mwa I'm coming to that point because abantu abere royo to turumba bora irodinga obatari boni together raira tayo at the same time ODM igoro jinande ekare wako munanda ucha so abantu abere royo tu nabantu rudi nande barura azira inapu yae abange bachira raria isiko na we abantu abere ga go sacrifice for andagere so this was under new dispensation as a Genesis ya tete tunyore go innocent ikinkeri imponda dia Wakenya bamanye ekero Genesis basoete para bago demand for Matiang'i ache ko konyense I think you are aware ekera barangitinga Matiang'i ncho konyense Kalonzo no engega lakini bakampo ko the way to World Bank kurangiri Matiang'i ebantu bichi politicians just pure che ga around ba maraga they were here bakanda kuri Matiang'i
Again, there is a certain inspiration. Ya talent, but kanki yengira ni resolve in a simpler manner. Matiang'i na bwate team ya very competent, very informed, intelligent people, very professionals, politician as MS area. Kalonzo ngochari na ba SMS area. Na bantu to trust the process. Okay. So outcome barache with we disagree with Ruto. We are focusing with the abananchi nensese kwenda uchi. Abande bari basokire line up of course ere so mtandao bagoteba Fred Matiang'i na Ndindi Nyoro. Yeah. You are going to expect so many lineups going forward. Inayam. Okay. Ngoja chine chiana tembea na Matiang'i. Okay. Lakini chire real. Okay. Kurwa se chire practical because politics is at times also coalitions to take power. Wewe kara muske Matiang'i kwanera ari igoro yebinte bande bakorete binte bigunda bande bakorete binte bibe igorende perhaps na kiyokora chile na bichine uche mwancho muligereri soko bwakire ningoto kwanera sema mbia bono oyo nere Joseph Maeva ayo kwana kuru Joseph Maeva kwana kurwa etise moja marani kitutu cha Chenot TV yoke yeli yogi kabisa na sukiromo muraria Nigongo teba iga. Oyo chateti ero mwesimu wo kitutu cha Chenoti. Engo korara magendero ntua mubegete atene nere korwa. Ori tubwate kana kwenye twanyorire mejande kero mugakonda rengo. Lakini bono iga oiki atarete nganjudie. Judie kende ngeye hoja gotokonya. Bono ndubwato murayo ito. Tokoruka Fred Matiang'i. Okay. Igo tutagete eraru arie sare akigato buate sie. Ari round ye turamo ya twese krogege ya Fred Matiang'i. Okay, sawa asante sana. Ya mono a. You know the kitutu cha Chenot. Nsoko bwakire. Nsoko bwakire. Ona rikada rifo nyari bari. Nyari bari chache mbiyere. Intu nyari bari yache nandoke ye TV rende lyogi aito bwata kore tamagende ikira vera sana ko vera no ko mojiku manduku Zairi nyari bari yache Zairi janda okay no mugambe inga ko to no yo to ni mo ya ita ko ikura Okay, na igora gweso Okay, sawa mbia mono utebire alerende kuchuni kwa mubona Matiang'i atachore tino tiba kuziba kwa tara ile bigaira. Okay, sawa asante kayeli yugire TV ya okay eyo mwelio soko bwakire Innocent mbiyande ngagyogendrete mbiyamure nenduruja bumbiyande no tuli nenduruja iga amangana ino buna na ya bwatiri gocha no na ya chutiri gati kwetera nenduruja kuna mure nera hapo ni weto kwanire buya sana yo Dickson Musigisi kurwa monyero gwoti kitutu cha Chenoti na ande no na sengura isaransa abantu bana lete umuntu mokongwe nsengima wano rende ndaite watebaira intwe twaite ige bunengo kigi gusunyurwa na enderi ya sunye irue oyerutere kibando ge gwansa kuria teri kwinyura nganja sunyurwa ere inatete gotebie nduruche bono Matiang'i tari ngokerie gusunyurwa na bomine tigoteba igo oyo na ende tari mundu goja kuruteru kibando ebe ngakirigese ngusunyurunde omuntu oyo umusigisi oyo otusunyoire yaikire bono paka twatebire ng'ano tikunyarikana na turutera kibande eki kyaye bono nchigutwasira bono twachiangire amarionya abaereire bono rende ndete gotebaiga Matiang'i na abangwana aba baminta aba bagusi aba basoete serikali oyo itaiga Javeti na Osoro egente kenene babwenerete kurinda miminu yabo gochia Matiang'i na bali barase Matiang'i okay
ikiagera bari babachorete nabo bawukire gochase Matiang'i anga bago chase tole bato ebineki kamuranja abantu baminto nabo turuchi nga maene upara ya unjuki ono rindi upara ya unjuki anga bago toteigaki kamuranja antu igitego soa bono tiga turara kandi mutwaiga na intu nabo tukwira na tubwati umurindo ino usase muroji igatebanie kibage kore mugaso igoro gusima goroba liribu abantu basikira ya bakore mugaso igoro maragoba igo bono uyo turaki kungaino okay mbiya mono iwetengo ko yasunyu meskuru sana mbiya mono indruje ya minto genderera mutu ndruje kwigura ndruje ngoko bateba yasunyu irwa marionya yarire no mongwana yo mogotebekana urwite analogy ari goteba nga ari kurutire chingoko chibando kabegeta machiriko kabegeta machiriko lakini na ndo chirutiro chisunyura chiagenda chia ramarionya umate fate ya next neria koba kwigure bintu bakwa. I want to comment yeso yego nyari wari it's important mbeke ngende ke clear ate baswali litinda libeka muna litakira koba you see this swali liyo tuliko libeka ekagende kinkiraba you don't talk koba this is what they out but ngo prepare your speech ibe manyate but enjera na answer swali litete amonto bwate intelligence sokwa enate abaiga nanti ankirore erangebe ki anategerete enate bangana ki there is something Jubilee stands for, there is something Wiper stands for na nentroche abantu na barangirete Matiang'i ase process una tokogenda ntobwate team were very competent ego isaransa ase etimu yengi ma ya United Opposition koligiri chances that's why ntaetere batigiri progressive politics ya mayo kona kwena ujima tosume Matiang'i Nairobi atebe Matiang'i Mombasa atebe Matiang'i that's why tokora chikura kuna Jubilee that's why nde gaiga ko make Jubilee understood boronga saba Anthony candidate ya Jubilee so that ekero bano chikwanda se negotiation table etokenga ekero ba research yego koru Matiang'i na bwate chance ire iguru okay tose ko genda ni understanding yetu kwa na boniga we no ndozo ko harvest aba usitobe kiombe kemori tangani abali Nairobi abali wapi everywhere e focus yebeyemo ejigo tobera isi asoko negotiate mesa Matiang'i agento kieke over United Opposition flag bearership ahead of 2027 bachikomenyana na William so ta kwa kubosa yonga kono so Jubilee we must work hard. That's why I'm here. That's when ngosoka kurugana ndengo nandi meeting chinde naye unore ground yo waka chisiminere again record ya bantu Matiang'i kiro muntu tosirane wanderere togenda gosi uneti and also the last one inate to kenyira ni like that but allow me put it that way echine chikura to koliki out of 10 people na makonya babere ekera inero democracy umuntu abwate dissenting opinion I agree onyo mubungo abo bafiri na korete miremo and they can vote in Asara Birong but politics is simple majority simple majority onyo mwantu batano bakira umubunge abandi bakira babere uyo ororo uyo batano nera okrandoki simple majority na democracy so we have no problem. You have no problem. We have no problem. Jubilee ni aliganeti ko genda northeastern. Yeah. Abana abamo bayiboire no mungwano uli osiri obugima bwayo mu bujumbe. Yes. How you going to go as a CSA family? Of course, mate CSA rogo ko obe also ya advisor. Tokunyana ko tebanga bona teto enda kuchia gose. Unabokuri dynamics chiri involved. Na ndo to run away from it because you give guidance. As a political parties that's what the leaders very informed. Na boko give guidance ikawa mutanga mwanja kebega. So komoro usabana bamombale se camp they were the big you know kira challenge party but go there mosoro fonye crisis ko ndoki keroro that's what we stand for. Okay doche bagonte bicha butukire tabutu wede tatogendere chisimira chire chichigo cha chinyinge tigandararo le yo mwelio anyole na tigale tigenta go kwanegere tukurire ensoko bwakire hello bekeyo lyogire TV yago yabegete lyogigoro wakire bya tatendarara Korat gendera gukwana ningo tukwanera hello naga kuigure tebelie talia utogendera busbono amarieta rango kwa musulista motengera
Nera musuri songo sa miliyo. Ono wana ala kote abuna kulingana n'umugusiya ndonke story. Hello. Network ya sengera yangire. Hello. Egento tuna kokonya kabuchimuina stoko enda kuchia. Geranga. Ninko iwete Innocent. Stoko enda kuchimuina aiga. Abagusimba ro buna hono tigato tebe buna OTM buna yarenge gusimya kembenge. Lakini stili okora buna isiku. Na ende mbara abatayare ku support umugusi. OTM iri mkuru. Okay. Ona asinge ncheju. Tukuata na endo uwata na mekanagatika tiga igabuna OTM nero na abande baro babo so support UT. Igobune bimbira tushia umuikulia ugo support serikali. Okay. Mbira toreta asitura kolege nduki asiturabe uneti ombeka mu nabagara bare ko bike ombeka mu kero kende bachora umuntu obo ebeniga ugo sitari kubu. Okay. Igo bona nabo konyora kuna turiga tukaba inoro. Okay. Na kitu wala ko sema ninga ki onye tuko na kiriki ya twina kiriki na bunaba gusi twibe kamo bunaba gusi egere tuare kiombe kego tebuna tubu uika tochoronye omwe musi abu moto ito onye no mo karabe chubiri usabe yu ebiniga birato konye toro kibuna ntoramo. Okay. Asante sana. Tigate kolera abu ne kinyinge kire kwacha gwoke liberera gaiga tatengo liba gukwanengwa nayo yo mwetu kole. Ngotebya bagusiba minto 2 space twabeta bono omwana itobere confirmed yasikia ekyombe ya Jubilee Party. Na matenyo chikubulikiro kyo president kali nyombe yo. So bono tobe kenyingi ma ebe red andose somo usio mintale ebe Nairobi ebe Mombasa ebe Kisumu. Make sure we are thinking red, we are operating red, agenda tobwate red, yani Jubilee Party. Ega silia korete ngia Innocent ya education, ya ICT, ya interior. Toko motoki ngana korete gasi. Omate kiombe arenge Jubilee. Boni yase ngenjorande boni ga othiru bono irwe mandate ngana rokobe president yase kiamekyo. Ande nere bono ogobush bone president. Nyasa yako mukonya akobe president. Umoche mora matunda manene wetaniririo matari yange une minister lakini akakore gasi ona go take full judge une president he'll do wonders ndi bono mugusiara gambe totale timati yange opportunity ingo morengere tinande in the coming 50 years orache kugamba so mati yange nabwate chance obamo twande bona amo une team nande mbiye bona so konguni baite Innocent Ensoko TV abantu abange isikwira uningo kwana baramangana Ensoko TV. Okay, asante sana mbiya mona sokonyana libaga gucagaiga na tabi gucyalire nindo cegaiga oyo kuruku naftal mbiya mono bali barenga sense mu yechi SMS ni kinyinge cyalenge nindo cye bali batemire onyatonyole tribaga gukwana na intwe genda kubwatemiro bili tona bakonyora libaga onyole libaga nayo kwane nindo cegaiga Ibrahim Ogoko enga ngubuli alenge gati ya Jubilee na UPA kubuli alenge byama biri mu bwato bosana biro bintu getikoira into chetonyole libaga maybe tukwanere nalega igagoteba nigaringe chinsemo chirichia embakasi nigateba biyamono bali bonse biyamono sante sana asoko tubwatia eiki yaelire murobeli wensoko bwakire wikire mwali weikiyeye tugoteba biyamono asoko bana intwe nande tumira ne ikego chali tukulia Jumatatu kana tochikoba tugutwara around table nande tochikoba tukuligereria yakorekanire omate kikoskili tutketo tocha twatwara litukulia tichirimo tuachaka kuligereria liagendete gokorekana mbia mona soko tubwatie ncheguru ku Innocent Onyango Diana Ndemono alingege kwa niaba ya yengo tayambia mono John Kebati Nyauma Sandra na boigo director Zak igorona murugete Dr. Zak agante byobero munyagitali one tiga mwirani abo mu director mbia mono nyasago sisini